Tere õhtust, armsad Kuku Raadio kuulajad, eetris on saade Tähenduse teejuhid ja täna me räägime siis raamatust nimega Magnet Mägi. Seda raamatut kahjuks eesti keeles veel ei ole. See raamatu alapealkirjaks on Stalinism kui tsivilisatsioon ja selle autoriks on Princetoni ajaloolane Stephen Kotkin. Ja minuga koos seda raamatut täna arutamas on siis Andreas Veispak ja Tiit Aleksejev. Ja olge nii kenad, öelge enda kohta paar sõna enne, kui me hakkame raamatust rääkima. Tere päevast siis minugi poolt ja mina olen Andreas Veispak ja töötan praegu Euroopa Komisjonis kosmose teemadel, mis kuigi esmapilgul võib-olla jäävad sellest raamatust natuke kaugele, on seal siiski teatud sarnasused. Ja hariduselt olen majaloolane ja natuke minevikus käsitlenud ka Nõukogude Liidu algusaastaid, mis muidugi muudab selle teema mu jaoks natuke nagu ülikooli tagasi minekaks. Tere, mina olen Tiit Aleksejev, töötan Kirjanike Liidus, olen kirjanik ja ka hariduselt ajaloolane ja ma kirjutasin iljuti filmi Senaariumi, mis räägib 39. aastast Eestis ja selle töö käigus uurisin ma seda, mis toimus lisaks Eestile ka suures naaberriigis, Nõukogude Liidus ja see tõi 30. Lähedale. Aga muidu on minu erialaks ja huvialaks keskaeg. Aitüma! Et see asi nüüd kuidagi käima lükata, taas olema ette lugenud lõigu käsitletavast raamatust, seda puhku, nagu ma ütlesin, seda eestikeelset tõlget ei ole ja ma võtsin siit, mina sattusin Kotkini peale siis, kui ma kirjutasin oma majandusliku inimeste poliitilist looma ja mind ta väga paelus kogu see teema seal. Ja siin ma siis viitan sellele raamatule ja ma loen selle lõigu ette, et anda sellele jutuajamisele mingi algus. Kasinatest ressurssidest hoolimata maksis neil aastal püsti pandud sotsiaalkindlustussüsteem suhtsed helded abirahasid toitja kaotuse, tööõnnetuste, haiguse, vanaduse, raseduse ja lapsehoolduspuhkuse korral. 1930. aastal kaotati töötustoetused, sest selleks ajaks oli töötus likvideeritud. 1937. aastal rajati riiklik pensionisüsteem. Ei olnud kahtlust, et Nõukogude riik oli omaks võtnud sotsiaalhoolekande üldised põhimõtted, pakkudes hüviseid hõivest ja sissetulekust kuni taskukohase eluaseme, tervishoiu ning organiseeritud puhkusteni ning tehes seda ilma välise surveta, kirjutab Stephen Kotkin. Pole imestada, et 1930. Aastate ülemaailmses majanduskriisis paistis Nõukogude Liit paljudele lootust andva majakana. Sellisena ladus NSV Liit suure tüki tänapäevase maailma vundamendist, mis praegu kõikel laguneb. Ma kirjutasin sellest, Kotkin tuli jutuks selles raamatu osas, mis oli pühendatud lääne sotsiaalriigi sünnile, mille sellised juured viivad sinna Elisabeti vaeste seadusteni välja. Ja ma pakuks selle sellise suure, väga laia pintsliga maalitud pildi, millest või siis saaks hakata seda jutuajamist alustama, et tööstusliku pöörde käigus tekib siukene asi nagu töölisklass ja või siis proletariaat ja selle asja sobitamisega keskaegsest Euroopas päritud sotsiaalsest struktuuri saab olema terve rida probleeme ja neid probleeme lahendatakse mitme sajandi vältel ja üks võimalus asja tõlgendada on see, et see kõik päädib esimese maailmasõjaga, mille käigus tekib siis Nõukogude Liit ja pärast teist suurt peremalamist lääne sotsiaalriik selle praegusel kujul, mille kujunemisele siis nagu siin Kotkin selles tsitaadis väidab, avaldas Nõukogude Liit suurt mõju nii mõneski mõttes. Ja tohandajaks siis pärast Nõukogude Liidu lagunemist tundub, kui otsesed need paraleelid saavad siin olla, aga et üheks selliseks kaudseks ohvriks NSV Liidu lagunemise võib osutada sama läänes teise maailmasõja järgselt välja töötatud sotsiaalriik. Muidugi seosed on siin väga kaudsed, aga hakkame siit pihta, et kas sellel jutul on üldse kuidagi on selle võimalik üldse reageerida kuidagi, Andres või Tiit?
sa said nagu parema , sa said parema , sa reageerisid kiiremini . Hakkame Tiidust pihta . ma võib-olla alustaksin teosest endast , et meie ees lasuvad need köitjad nagu magnetmäed . ja tuleb öelda , et see on väärt lugemine , et ta on avaldatud 1995. aastal , aga Stephen Kotkin kogus materjali juba 1980. ja tal oli see eelis , et Jeltsini ajal pääses ta ligi arhiividele , mis muidu olid suletud ja mis on ka praegu suletud taas . ja selles mõttes võib teda võrrelda Anthony Beaveriga . aga mis selle raamatu eriliseks teeb , ta ei ole lugu ainult Magnitogorskist või Magnitostroist , et Magnitogorski linna või õigemini asumit vaadatakse siin stalinistliku tsivilisatsiooni apogeena omalaadse mudelina ja selle mudeli baasil teeb Stephen Kotkin väga huvitavaid järeldusi ja üldistusi . tegemist on väga hea Venemaa ja Nõukogude Liidu spetsialistiga ja seda teost võib kõigile kindlasti soovitada , mitte ainult neile , kes siis huvituvad spetsiifiliselt majandusajaloost , aga kes huvituvad tsivilisatsioonide tõusudest ja langustest üleüldse ja tänapäeval on need teemad , millest Kotkin kirjutab , kuidagi väga aktuaalsed . et mul on väga hea meel , et ma selle raamatu läbi lugesin , autoriga ma olin tuttav , aga teosega mitte . nüüd olen . mis sa olid lugenud Kotkinilt ? ma olin lugenud tema esseesid ja lisaks sellele on tal väga huvitavad vestlused . üks neist on Slavoj Žižekiga , mida võib ka internetist YouTube'is olemas vist , eks ? jah , et ta on ikkagi väga , väga terava mõtlemisega mees . aga ta on kirjutanud 1930-ndatest Princetoni väljaannetes artikleid , mida ma olen lugenud . aga need muidugi ei ole nii massiivsed , kui see magnetmägi . see ärahoitud , teine asi , mis ma tal lugesin , oli ärahoitud Armageddon , see oli ka väga . seda ma ei ole lugenud . aga Andreas , jah , see on hea , et ma tegelikult raamatu , muidu oleks kahe jalaga kohe hüpanud teemasse sisse , aga et võib-olla teeme kas võib-olla raamatule ringi peale üldse , et mis sa , ja siis tuleme selle esialgse küsimuse juurde tagasi . no ma saan Tiiduga ainult nõustuda . tegu on tegelikult ääretult hea raamatuga . ma ei ole pikka aega ei ole mul olnud tunnet , et ma oleks tõesti nagu ülikoolis tagasi , aga ta , Kotkini haare on meeletult lai . ta suudab rääkida hästi faktipõhiselt ja viisil , mis kohati jätab lugejale mulje , nagu eksisteeriks kaks paralleelmaailma . esimene osa keskendub siis rohkem sellisele riiklikele plaanidele ja planeerimisele tervikuna , mis jätab suhteliselt üleva mulje ja võib-olla tulles su küsimuse juurde tagasi , siis eriti olukorras , kus kapitalism oli kriisis ja kus tegelikult , kui vaadata ka Euroopat 1920-ndatel ja 1930-ndatel , siis hirm kommunismi ees oli tegelikult meeletult suur . aga teisest küljest ta suudab ka minna väga faktipõhiselt näidetesse , mis on kohati tegelikult lihtsalt naerma ajavad . nagu see , kuidas ta räägib ühest küljest sotsialistlikust realismist ja sellest , kuidas seda käsitleti , ja punanurgakestest ja siis ja siis omakorda sellest , kuidas , kui inspektorid barokki saabusid , siis avastati , et punanurgakeses tegelikult hoopis elas keegi . ja siis mul kohe tekkis mõte , et võib-olla see ongi kõige parem väljendus sellest samast sotsialistlikust realismist . aga see mulje , mis sellest raamatust näeb , nagu Tiit ütleb , on hästi paljuski arhiivipõhine Jeltsini ajast . kuigi ma saan aru , et NKVD-d puudutavatele arhiividele ta vist siiski nagu selle raamatu kontekstis ligi ei pääsenud , mistõttu kui ta räägib , kutsume seda siis stalinistlikuks terroriks , mis seal oli aastatel 1936 kuni 1938, siis paljuski ta tegelikult püstitab küll tema eelkäijate võib-olla seisukohad , aga minu meelest ta ei suuda ikkagi
pakkuda mingisugust väga, kuidas ma ütlen siis, väga usutavat alternatiivtõlgendust, ehk ta küll lammutab, aga ei ehita, vaid pigem ta lihtsalt loob sellise jõulukuuse, kuhu on laotud kõik võimalikud põhjused. Aga see raamat ise on tõeliselt suurepärane ja räägib minu mõelest sama palju inimpsühholoogiast kui ajaloolisest täpsusest. Mis nüüd su küsimus puudutab, Hardo, siis see teema muidugi ei ole uus. Sellepärast, et see, millega Nõukogude Liit oma eksperimendi käigus puutus kokku 1930-ndatel, on minu jaoks esimene mõte, mis mulle pähe tuli, oli tegelikult seos sellise kuninganna Viktoria aegse paternalismiga 19. sajandil, kus võibolla need samad tööstusrevolutsiooni, kuidas ma siis ütlen, ma päris õudusteks ei taha neid kutsuda, aga ikkagi suhteliselt kehvad ja ohtakesed tingimused kajastusid kuidagi eriliselt. Aga kõik see, mis vähemalt Inglismaal on tuntud kui compassionate conservatismi nime all või see, mida meie võibolla kutsuksime inimnäoliseks kapitalismiks, on tegelikult midagi, mida Nõukogude Liit vähemalt oma ideoloogias propageeris. Ja nagu ma ütlesin, siis majanduskriisi tingimustes 30-ndates oli see midagi, mis tegi muret nii siin kui seal pool Atlandi ookeanit olevatele siis kutsume neid kas siis liberaalsetele režiimidele, mida nad tol hetkel veel ei olnud, kui ka fasistlikele režiimidele. Ja teisest küljest ma võibolla ei seoks sotsiaalriigi loomis siis pärast teist maailmasõda ainult seoses Nõukogude Liiduga kahtlemata. No loomulikult see ei ole ainult. Ja. Aga samas, kui me vaatame näiteks naistele hääletusõiguse andmist, mis kasvas välja sellest samast, ma ei tea, kas eesti keeles kutsutakse neid ka sufragettideks või siis nagu sellest samast nagu sufragettide liikumisest, see tegelikult mingis mõttes kajastas ka neid ohvreid, mida elanik on tervikuna pidi kandma teise maailmas ajal. Ehk mingis mõttes oli see võibolla ka nagu võla tagasimaksmine. Aga tänapäeval on kõik see, mida ta kirjeldab 30. aastate kontekstis kahtlemata laual tagasi. Et siin ma võibolla tsiteerin ühte hiljutist kõnet, kas see oli Olivier Blanchard'i poolt, kes on siis kunagine IMF-i peakõnelus. Täpselt. Kes üsna otsekoheselt ütles välja, et võibolla me oleme tõesti olukorras, kus tänu poliitilistele piirangutele ümberjagamise osas ja piirangutele, mis tulevad ka kapitali liikuvusest, ei olegi võimalik ebavõrdsust vähendada, mis tõttu ta üsna otsekohesel ja üllatavalt otsekohesel viisil arvestades seda, et ta on ikkagi väga pikka aega olnud establishmenti selline põhitala, küsib, mis on see, mis võiks tulla pärast kapitalism. Nii et see on kindlasti küsimus, mis ka praeguses poliitilises kontekstis Euroopas ja ka USA's on midagi, millest me võibolla ei peaks päris ümber vaatama. Mina mõtlesin seda raamatut lugedes jõu ja vastasjõu peale. Ja kui me räägime 30-ndates, siis tuleb ikkagi alati silmas pidada, mis toimus rahvusvahelistes suhetes. Ja Hardo, sa ennem ütlesid, et Nõukogude Liit oli majakas ja ta tõesti oli võrreldes tormise merega, kus see majakas püsti. Ma ütlesin, paljud arvates oli. Paljud arvates. Ja tõepoolest neid inimesi oli palju ja enne kõik Nõukogude Liidu enda kodanikud, sellepärast et see propaganda, mida tehti, oli midagi enamat kui propaganda. Selle käigus anti ideoloogia, anti inimestele usk ja anti ka teatud selline futuristlik helgus, mida tänapäeva maailmas ei ole. Ja samuti, mida tänapäeva maailmas ei ole, puudub selline selge vastasjõud, millega oma süsteemi kohandada. Ja Nõukogude Liit kasutas väga peenelt ära natsliku Saksamaad ja ka Jaapanis toimuvat ja 30-ndate majanduskriisi Lääne-Euroopas. Ja see ära kasutamine on isegi võibolla küüniliselt öeldud, sest et need probleemid olid ikkagi reaalsed ja Nõukogude Liidul oli välja pakkuda lahendusi ja nad viisid oma projektid ellu seal hulgas ka Magnitogorski 29. aastal teatavasti saabus 20 meest steppi ja 7 aasta pärast oli seal suurlinn. Et
et see on ikkagi muljetavaldav , mis seal tehti , kuid seda tehti Nõukogude Liidule omasel moel , et kõrgusid tööliste uhked magala taga , 40-kraadises külmas tuli välikäimlat kasutada , mis asus hoovis . jah , ja see üks , et üks asi , mis ma sealt nüüd üles noppisin , kui ma kiiruga neid oma märkmeid lugesin , oli see , et jah , et justkui pidi see asi toimuma mingi plaani järgi , aga see plaan tekitas suurema kaose kui selles samas palju kirutud kapitalismis . Ja üks lause , mis mulle sealt hästi meelde jäi , oli see , et kokkuvõttes tagastas plaani puudumine selle täitmise . aga noh , tõsiasi on jällegi see , et kui kogu , mis oli kõige hämmastavam , et see rajati sellise tohutu raiskamise , nii materiaalse raiskamise , inimelude raiskamise , aga lõpuks noh , panid nad selle asja sinna keset steppi ikkagi püsti , et see oli minu meelest selle asja juures kõige noh , õõvastavam ja hämmastavam ühe korraga . Ja millest raamatus juttu ei ole , kus raamat tegelikult lõpeb , on Teine maailmasõda , et kogu sellel ebainimlikul projektil oli sõjatööstuse tingimustes sügav tähendus ja see on omaette lehekülg , kuidas 200 000 teismelist töötasid 8-tunnistes vahetustes ja andsid oma panuse terase tootmisesse. Ja just nimelt see , et Magnitogorsk asus seal , kus ta asus , andis sõja ajal Nõukogude Liidule väga suure eelise , et see sõjahirm , mis tundus 30-ndatel olevat küllaltki üles puhutud ja propagandistlik , Nõukogude Liidu areng ja rahvusvaheliste suhete areng viis selleni välja , sellel kõigel oli justkui mõte , küsin ma provotseerivalt . Tegelikult , Tiit , ma arvan , et sa tabatsid mingis mõttes naelapea pihta , et nagu klassikud on öelnud , siis väga vähe on plaane , mis suudavad vastu pidada esimesele kokkupuutele lahinguga . aga see , mis sa räägid sõjatööstusest ja kui tegelikult ma arvan , et need faktid on õiged , ma tsiteerin neid peast küll , aga Teise maailmasõja ajal kas vist teras iga teise tangi ja iga kolmanda mürsu jaoks , mida Nõukogude Liit kasutas , tuli Magnitogorskist . ja arvestades seda , et kogu see asi sai alguse , kogu see nii-öelda industrialiseerimine sai alguse sellest , et Stalin vist väga otsekoheselt ütles , et see on meie ainus valik , sellepärast et muidu kapitalistid lihtsalt lömastavad meid , siis seesama üldine suunis oli tegelikult ühel hetkel oli üsna tabav ja üsna täpne , sellepärast et ka see , et ehitati linn mitte kuhugile . Kõige naljakam minu meelest oligi see , kuidas inimesed , seesama fakt , mida sa tsiteerid , et 25 meest saabus aastal 1929 ja kas aastal 1932 oli neid inimesi seal kas 250 000 olukorras , kus kõik liikusid kohta , mida tolleaegsetel kaartidel isegi ei eksisteerinud , oli tegelikult üsna muljetavaldav . aga selle asja traagilisem pool muidugi on see , et see tööjõud , mida seal kasutati , oli ikkagi , suur osa neist tuli sinna tänu sundusele ja minu meelest sellises tõelises vene traditsioonis nagu Peterburi ehitamine , kas 30 000 inimest vist suri sealsamas Magnitogorskit ehitades . nii et mingi koha pealt tegelikult see linn ka strateegiliselt , kuna ta oli Uuralite taga , täitis oma rolli , sellepärast et ta hoidis Nõukogude Liidu sõjatööstust üleval ja praegu ma ei ole küll ise kunagi Magnitogorskis käinud , aga nii palju , kui ma pilte vaatasin siinsamas lihtsalt selleks saateks valmistudes , siis ma saan aru , et selle linna keskel on selline hiiglaslik kuju , kus Nõukogude tööline ulatab mõõga Nõukogude sõdurile , selleks et too saaks siis kapitalistlike sissetungijate vastu võidelda . et mingis mõttes oli see ikkagi , see linn saavutas oma eesmärgi , jah , tõepoolest . aga see kulu pool , Hardo , on täiesti õigesti , et mitte kusagilt siit raamatust ei leidnud ma mitte ühtegi indikatsiooni selle kohta , kui palju see kõik maksma läks . rääkimata no tõesti , ei teagi seda keegi . just . et see on selle , inimeludest on seal küll juttu . just , aga rahalises või materiaalses mõistes vist väga mitte ja teisest küljest selline mõiste nagu alternatiivkulu puudub seal täiesti . täiesti , jah . et see on üsna
siin on üks huvitav lõik , kuidas Pravda korrespondent saabub siis Magnitogorski jaama ja nii-öelda hüppab kohvriga rongilt maha ja küsib heauskselt jaamaülema käest , kus siis linn on , mille peale too vastab Mornilt kahe aasta kaugusel . seda ei mäleta . Just. Ma ei mäleta . Sest linna ei ole näha ja kui inimeludest rääkida , siis ju tuhanded inimesed surid külma ja kopsupõletiku kätte esimesel talvel ja ka teisel talvel , kui nad elasid telkidest , mida siis arktilised tuuled aeg-ajalt minema kandsid . Et see algus ja lõpp , et see on tõepoolest midagi kolossaalselt ja jällegi sellist saavutust on võimalik näha ainult totalitaarse režiimi tingimustes , et see oli ka stalinismi eripära , et inimelu ei maksnud midagi ja inimesed sageli ohverdasid oma elu selle nimel , et seal ei olnud ainult repressiooni , ma usun , et me saame sellest rääkida , tegemist oli ikkagi väga ebainimliku ja samal ajal väga efektiivse süsteemiga . jah , just see , et see on tõesti tagantjärgi mõeldes , ma lugesin seda küll paar aastat tagasi , nii et see on tõesti suurepärane raamat , ta seab sõna hästi ja see , kuidas see konkreetse linn tõuseb kogu selle süsteemi kujundiks , see on ikkagi päris veenev jah , et ja just noh , mul on palju asju , mis ma sealt enda jaoks kõrva taha panin , aga see ka , mida ta seal tõepoolest räägib , on see , et see ei olnud ainult hirm , mis pani , et sisuliselt mina võrdleksin seda metallurgia kombinaati , mille nad ehitasid , täiesti tühjale kohale , nagu seal 25 inimest tulid , panid selle raudteeharuteele ladusid maha kõigepealt , et see on ikkagi võrreldav selliste Egiptuse püramiidide püstitamise , kus noh , ega me ju ei tea ka , mis seal Egiptuses täpselt juhtus , aga võrdleme siin mõjukas teooria ütleb , et see ei olnud ikkagi sugugi ainult hirm , mis pani inimesed tegema , vaid mingi niisugune religioosne vaimustus ja bolševike puhul oli see kahtlemata olemas , et võtamegi selle teema järsku ette , et see hakkame Andresest pihta . ja kahtlemata sa Kotkin ise vist kirjeldab seda nii-öelda nagu repressiivset poolt rohkem kindlustuspoliisi kui millegi muuna , ehk pigem ta nagu vaatab seda , millest sa räägid , Hardo , lihtsalt identiteedi kujunemise seisukohast , muidugi kui me vaatame stalinismi kui tsivilisatsiooni , mis on ka selle raamatu alapealkiri , on kahtlemata oluline . Aga see on natuke see , millest võib-olla Tiit rääkis umbes 10 minutit tagasi , mis on see , et ta tegelikult andis inimeste elule mõtte ja ta andis edasipürgiva mõtte , millele ka võib-olla tänapäeval on inimestel üsna raske ära öelda , jah , oli halb olla , aga kui me vaatame kas või kaasaegseid poliitilisi protsesse , siis siinsamas Euroopas vaadates ükskõik kui palju ei räägitaks inimestele seda , et te langetate otsuseid , mis on teile endale võib-olla halvad , majanduslikult te jääte vaesemaks ja nii edasi , see ometi ei takista inimesi ühel hetkel langetamast väga-väga emotsionaalseid otsuseid . ja teisest küljest teine asi , mis ta andis , oli lootus . ja lootus on ajalooliselt olnud ikkagi üsna oluline . see on seesama , millest me rääkisime enne saate algust , mis oli see , et lõppkokkuvõttes seal on isegi teatud paralleelid võib-olla Eesti iseseisvumisega , mis on see , et keegi me ju ei teadnud täpselt , kuhu minnakse , aga oli meeletu lootus , et lõpuks me saame teha asju nii , nagu me tahame . Lõpuks kuhugi minnakse ja lõpuks on ka lootus , et kõik läheb paremaks . ja seal sellesama nagu ajadimensiooniga mängimine oli see , mis mind ka rabas natuke selle põhjal , oli see , mis ju kirjeldas kogu seda industrialiseerimisprotsessi , oli tempo ja veel rohkem tempot . mis on ka põhjus , miks siin on üsna palju tragikoomilisi näiteid selle kohta , kuhu see tempo lõpuks viis . aga ühest küljest väga konkreetsetes ja praktilistes asjades oli tempo väga kiire . teisest küljest selliseid nirvaana saavutamise või nii-öelda nagu sotsialistliku ühiskonna lõppjaama jõudmisel sai aega painutada ja taga mängida nii palju , kui vähegi vaja , sellepärast et kiiret lõpuks ei olnud ju tegelikult kuhugile , sellepärast et inimestele sai alati öelda , et meie lõppjaam on kas aastal 40 või 50 või 2000 või ükskõik millal . ja see kontrast minu meelest oli üsna tugev . ja teisest küljest , kui me vaatame ka konteksti ,
siis kui me vaatame neid inimesi ja siin me tuleme tagasi teine asi, mille peale see raamat mu kohe mõtlema pani, oli tegelikult Turgenevi isad ja pojad ja see sama käsitlus seal Vene maamõisas nii-öelda selle Vene mužiki kohta. Aga kui me vaatame seda, kus suur osa Magnitogorski elanikkonnast oli olnud enne revolutsiooni, siis tõenäoliselt see, mis nendega seal toimus, ei olnud, ütleme niimoodi, et see võrdluspunkt ei olnudki võib-olla niivõrd palju traagilisem kui see, millega nad seisid silmitsi seal. Välja arvatud ehk see, et neil oli nüüd see sama lootus ja lisada sinna veel lõputu propaganda, millest ei olnud selle sama suletuda liigi kontekstis mitte kuhugile pääsu. Ja ka see sama välisvaendlase kuvand. Ehk lõpuks see, kuhu ta jõuab oma raamatus, ma arvan, kümneid ja kümneid kordi, on see, et keegi ei osanud täpselt öelda, mis asi sotsialism oli, küll aga kõik oskasid öelda, mida ta ei olnud. Just, ja see oli kapitalism. See on mul ka väga hästi meelde jäänud. Mis tegelikult toob meid tagasi jälle nende samade 90-ndate juurde. Mis oli see, et lõppkokkuvõttes meil oli küll näide kapitalismi näol oli ees, aga väga selge oli ka see, kuhu me ei tahtnud tagasi minna. Ja ühel hetkel need samad protsessid saavutavad teatud pöördumatuse, sellepärast, et jõuti kohale aastal 29, väga raske oli, sellepärast väga selgelt on ka näha paraleele nende erinevate perioodide vahel. Et aasta 29, kui nüüd ütleme 33-34, oli selline ülesehitamisprotsess. Ja pärast seda, kutsume seda siis teiseks viis aasta plaaniks, olid asjad olid pigem stabiilsemad. Ja inimeste elu relatiivselt hakkas ju minema paremaks. Teine asi, mis mind siin rabas ja see omakorda tuletas mulle kohe meelde Kuubat, oli see, et praktiliselt kõik, kes vähegi said haridust saada, said haridust. Vähemalt seda ta väidab ja kirjeldab üsna intensiivselt. Rääkimata siis sellest, mida sa ka oma kirjutistest harvavad maininud, on see, et ühel hetkel nii-öelda parimatel töölistel olid seal jalgrattad ja tuusikud kuhugile Sotsisse ja Krimmi ja kõik veel. Vabandust, Tiit. Ei, ma ei tahan, Andres, sind üldsegi segada. Ma lihtsalt tahtsin öelda, et sa tõid sisse ääretult olulise kategooria, selle sama aja kategooria, et see võitlus ju ei toimunud mitte ainult stepi ja kliimastihi, aga et võitlus toimus aja endaga ja Valentin Katajevil on teatavasti teos nimega Vremja periood, aeg edasi, mis ilmus 32. aastal ja mis on just nimelt Magnitogorskist. Ja see sama viis aastaku plaan, ta on eesti keelde tõlgitud, ma ei ole teda lugenud, aga ma olen teda sirvinud, aga nüüd mul tekis huvi teda. Ja mul tekis ka, ma ei ole lugenud, ma olen kui ma saale, vabandus, ma olen nii, räägi. Et see sama võitlus ajaga ja võitlus, mis oli religioosses võtmes sõna otseses tähenduses, et kui me räägime nüüd sotsialismist, millele ka Andreas viitas, sotsialismist kui kapitalismi õiglasest peegeldusest, et see on teatud mõttes selline mitte kõverpeeglei maailm, aga identne maailm ainult plussmärgiga. Ja praegu ma olen lõpetamas Ristisõdade romaani ja seal on tegelikult täpselt see sama asi. Uskmatutel on antikristus. Uskmatutel on antipaavst ja 12 jüngri asemel on neil 12 juhtivat teemonit, mis omakorda kinnitab usku sellesse, et kristlaste maailm on õige, seda tuleb kaitsta, kus juures peale tungile minnes. Ja kristlased olid veendunud, vähemalt see osa kristlastest, kes esimeses ristisõjas osales, et nad tõesti sammuvad maailma lõpupoole, nad on osa milleski suures ja Jeruusalemma alla jõudes tõepoolest leiab asetiivne kohtupäev ja surnute ülestõusmine ja just nimelt nende teekond toob selle esile ja teeb selle võimaluseks, võimalikuks midagi sarnast. Toimus ka 30. Magnitogorskis, et inimesed ju nägid väga selgelt, et sotsialism ei ole selline, nagu Pravdas kirjutatakse. Aga nad said aru, et see idee, mille poole nad liiguvad, võib olla suurem kui reaalsus, mis neid ümbritseb. Ja sellel kõigel on tähendus
ja Andrease sõnavõtule , sõnavõtu juurde tagasi tulles , nad teadsid , mida nad ei tahtnud . Nad ei tahtnud seda , mis oli Tsaari-Venemaal , kusjuures puudus ju väga selge arusaam , mis see siis ikkagi oli , aga Nõukogude Liidul oli siin anda omad vastused , nad ei tahtnud seda , mis toimus parajasti Lääne-Euroopas , kusjuures piirid olid suletud ja neid otseseid tunnistajaid , kes oleksid võinud rääkida , mis seal siis ikkagi toimus , ei olnud . aga nad teadsid , et nad ei soovi töölisklassi orjastamist , nad ei soovi fašismi pealetungi , nad ei soovi rassilist rõhumist ja nii edasi ja nii edasi . ja seesama Magnitogorsk minu jaoks seostub sellise venekeelse mõistega nagu ümber sepistamine või isegi ümber sulatamine , vene keeles on see perekopka . ja nüüd seesama Magnitogorsk on selline hiigelsuur sulatusahi , kus siis toimubki parema inimese loomine . seda paremat inimest praegu ei ole . inimesed on , nagu nad on , muretsevad pisiasjade pärast , tarbivad alkoholi ja nii edasi ja nii edasi , aga see inimene on võimalik . ja nagu siin Steven Kotkin ka väga peenelt ütleb , et Magnitogorsk võttis üle kunagise trotskiaegse Punaarmee rolli , kus siis erinevad rahvad , erinevad elualad , talupojad ja töölised , neist tehti punaarmeelased , kellel kõik oli oma selge eesmärk . vormiti identiteet sellest massist , jah . et see Magnitogorsk , magnetmägi , et see on kõige muu hulgas ka religioon ja identiteet . ja sellel on väga huvitav futuristlik varjund , mis Lääne-Euroopas oli 20-ndatel domineeriv ja Nõukogude Liitu jõuab ta siis väikese ajalise nihkega . ja see on taas seostub mehhaniseerimisega , masinatega , millegi kolossaalsega , võimsaga . Eesti kirjanduses võib lugeda Vares Barbaruse luulet , tema oli futuristlik poeet ja futurismi laulik ja sealt tuleb see maailm esile . Need on võimsad linnad , efektiivsed masinad , inimehed , inimesed , kes seda kõike enda kasuks ära kasutavad . see ei ole masinate mäss , nagu me praegu kardame , et see on selline väga eriline ühiskond . ja kas või seda teost vaadates siin kaane pilti kaamera poole kergitades , et see sama hiigelratas siin on päris kõnekas , et see on , selle võiks panna mõne futuristliku luulekogu kaane pildiks ja rabaks . tal oli , ma arvan , et see religioosne paralleel , noh , see käib siit raamatust ka üsna palju läbi , eriti seal , kus Kotkin esitab millegi , mis tema jaoks on võib-olla kõige suurem uuendus , on seesama tema enda nagu mõtlemise originaalsus , on see , et ta käsitleb stalinismi kui teokraatiat ühel hetkel . Aga seal on religiooniga siiski üks oluline vahe . ja see vahe on see , et religioon klassikaliselt , keskajal eriti , oli ikkagi midagi , mis lubas ebavõrdses keskkonnas õigluse loomist järgmises maailmas . ehk tegelikult suuresti oli see , et sul olid rõhutud massid , kes vaatasid suurt maja mäe peal ja mõtlesid , et hea küll , praegu olete teie seal ja meie oleme siin ja meil on kole kehv ja teil võib-olla nii kehv ei ole , aga kui saabub Jumala riik , siis küll me teile näitame , sellepärast et meie oleme õiglased . ja mingis mõttes on ta ikkagi sellele nii-öelda teistpoolsusele või teisele maailmale rõhu . see , mida seesama identiteedikujundus ja see võib-olla religioosne dimensioon siin lubas või Nõukogude Liidus siis lubas , oli see , et seesama nii-öelda tulevikuriik saabub selles maailmas , kus me elame nüüd ja praegu . aga kui ma siin kuulan meid , siis me muidugi , mulle jääb kohati mulje , et me võib-olla vaatame seda kõike üsna päikeselises valguses . Tegelikult kui vaadata seda , mis seal päriselt toimus , siis ainus asi , mis mulle pähe tuli , oli üks John Betjemani luuletus sellise inglise linna nagu Slough kohta , mis ütles , et come friendly bombs and fall on Slough , it isn't fit for humans now . ja see , mis sealt välja tuleb , on tegelikult , ta toob väga hea näite , mis on , ma lihtsalt vaatan ka sellesse samasse telliskivisse , seda ma kaamera poole näitama ei hakka , sest et see trükikiri on selgelt liiga väike , aga on määrus , mis tuli välja aastal 1935 , ehk siis võitlus
huligaanidega või huliganismiga, nagu teda siin kutsutakse, mis annab väga-väga hea ülevaate sellest, mille vastu või millega, mis seal tegelikult toimus. Regulaarne tihke joomine, kogu see kära, kaklus ja ropendamine, mis sellega kaasas käis, pidev peksmine, eriti naiste ja laste oma, solvamised, kättemaksu lubamine, partei positsiooni ära kasutamine, perversne käitumine, rahvuspõhine narlimine ja alandamine, karakteri õõnestamine ja nii edasi ja nii edasi. See kõik kõlab minu mälestus. Sotsialistliku sulatustiigi moodi. Just, minu võib-olla kogemus sotsialismi ajastust on piirdub tegelikult väga, väga lühikese osaga mu lapsepõlvest, aga ma kujutan enam vähem ette küll, kuidas see võis välja näha. Ja selle reaalsuse teine pool on tegelikult ka kandunud tänapäeva. Ma lihtsalt vaatasin, olles selle raamatu läbi lugenud, ma vaatasin natuke, mis seal praegu toimub. Selles mõttes, et Magnitogorsk on, jah, et ta on Tallinna suurune linn. Ja no hokiklubi jõud seal, mis on Vene klubi. Seal on, mis üllataval kombel, kas ta nimi ei ole mitte metallist jah, või midagi. See, mis, kui me üldse nagu räägime, kui me räägime keelest ja etümoloogiast, siis seal on võibolla ka üsna selline jällegi religioosne paraleel on see, et keskenduti terasele ja kui me vaatame nime Stalin, siis tegelikult Stalin ju tuleb otseselt sellest samast terasest. Aga see, mis seal tänapäeval toimub, on tegelikult ka ikkagi üsna õudne. Ma saan aru, et kas 1% lastest, kes Magnitogorskis elab, on ilma tervise probleemideta ja 1/20 lapsest, kes sünnib, on sündimise ajal täiesti terve. See kõlab, jällegi, eks ma muidugi rajan lihtsalt interneti allikatele siin, aga lugedes seda, see kõlab nagu Mendelejevi tabel, sellepärast, et seal on räägitakse benzopüreeni mürgitustest ja ma ei tea, millest kõigest veel. Et see on natuke see sama kulupool, et kõik see, mida kutsutakse nagu majanduses negative externalities, et see kõik on seal ikkagi üsna laialt levinud. Ja lõppkokkuvõttes see, et kõik oli alguselt plaanitud kommunaalsena, tähendas seda, nagu sa kirjutasid enda kirjutistest ka, selle sama õnnetu mei kohta, kes oli see saksa arhitekt, kes sinna ehitama tuli, avastas, et tegelikult nendes majades, mida ta ehitama pidi, ei olnud mitte midagi. Sellepärast, et kõik alates pesemisest kuni toiduni pidi olema kommunaalne. Aga loomulikult kuna rõhk oli tööstusel ja rõhk oli tehasel endal, siis kõik see, mis puudutas inimeste igapäeva olmete, oli täiesti teisejärguline. Ja tulemus oli see, et ühel hetkel 40 graadises külmas ei olnud seal suuremat alternatiivi, kus pesta ja suvel, kui sa said pesta selles samas tööstusjärves seal kõrval. Ma isegi ei taha mõelda, milline pidi olema selle järve sisaldus. Mul tuleb kohe meelde see sama Sillamäe jäätmevaidla omast ajast, kus aga... See küütles seal õige mitme värvilisena parimal päevil. Aga see ongi võibolla see, mis minu jaoks oli selles raamatus kõige rabavam, on see sama kontrast selle usu, selle visiooni, selle uue maailma ja selle mingis mõttes religioosse kiindumuse vahel ja tegelikult ikkagi õudu tekitava igapäeva vahel, mis hea küll võibolla siin soojast stuudiost rääkides 21. sajandil on natuke ebaõiglane, sest ajad olid teised ka igal pool mujal, aga see mentaalne üleminek, mille inimesed pidid sisemas tegema, selleks, et vaadata seda, mis oli nüüd ja praegu ja mida nad ette kujutasid oma ideaalmaailmas, pidi ikkagi olema üsna suur. Tõsi. Ja see jumalariigi paralleel on siin väga oluline ja milles oli ilmselt stalinismi tugevus, et ta tõesti lubas jumalariiki rõhututele nüüd ja kohe. Mitte praegu, võibolla 5 aasta pärast, 10 aasta pärast kindlasti. Ja selle nimel võis mustust välja kannatada. Siin on üks huvitav lõik, kuidas kohalik arst räägib, et kultuurne inimene, see on siis kultuurne tšelavek, mis ilmtingimata ei tähenda inimes, kes käib klassikalist muusikat kuulemas ja paletti vaatamas, aga see on inimene, kes toitub nii, nagu oleks kohane ja peseb ennast. Et see arst ütleb, et kultuurne inimene peseb end üle keha vähemalt 4 päeva tagant. Et see on õige. Aga kõigest sellest rääkides me ikkagi ei tohi ära unustada seda, kust see ühiskond tuleb. Mis juhtus esimese maailmasõjal ja enne kõike, mis juhtus Vene kodusõja ajal.
ja siinkohal ma tahaksin soovitada ühte teost, mille on kirjutanud Orlando Fitches, selle nimi on Rahva tragöödia, People's Tragedy, ja sellelt autorilt on eesti keelde tõlgitud teos nimega Natasha Tants, mis vaatab Venemaa ja Nõukogude Liidu ajalugu laiemas võtmes, aga tema kodusõja raamat on geniaalne. Ja kui nüüd kaks teost laduda kahekordseks magnetmäeks, siis ehk annab see võtme 30-ndatele, sest ikkagi kogu see kaos ja veretorm, millest Venemaa läbi käis kodusõja käigus, see pani paika nii mõnedki hilisemad suhtumised ja ka üldse sellise eksperimendi võimalikkuse. Ma lugesin siin natukene tausta, mind hakkas huvitama selline kategooria inimesi nagu kodutud, vene keeles kutsutakse neid besprizorniki ja need olid siis kodutud lapsed alates 5-6 eluaastast, kelle vanemad olid kas hukkunud või vanemad olid nad sageli tänavale tõstnud selleks, et mitte näha nende surma lootuses, et keegi nad sealt üles korjab või vähemalt keegi neile süüa annab. Ja 23. aastal tehti küsitlus, mille ma leidsin ühest Berkeley ülikooli artiklist, seda tsiteerib üks Ameerika ajaloolane, ja seal küsitleid kui ma nüüd õigesti mäletan, ligikaudu 500 tüdrukut vanuses siis 12-15 ja neilist 88%-il oli prostitutsiooni kogemus, et see, mis toimus lastega, milline oli noorte ja laste kuritegevuse laine 20-ndatel ja 30-ndatel, millistes tingimustes inimesed elasid ja millega nad olid nõus pärast kõiki neid kannatusi. See annab ehk võtmega Magnitogorski eksperimendile, et see ühiskond oli sügavalt traumeeritud, see ühiskond veritses ja oli vastuvõtlik uuele religioonile, mis sõnastas, et te kannatate, aga te kannatate õige asja nimel, sellel kõigel on mõte. Te toote maa peale inimnäolise sotsialismi, mis oli siis vastand kapitalismile, millel ei olnud inimese nägu. Jah, ja nad ikkagi võimule jäid ju bolševikid ainult seda, et nad sest kaosest, kuhu Venemaa oli langenud, suutsid ikkagi korra vermida oma selle ainuomaselt alastamatute ja veriste meetoditega, et aga see tõhususe mõte, sõna tõhusus on käinud siin paar korda võib-olla rohkemgi läbi, et üks teine raamat, mida ma oma seda konspekti kirjutades niimoodi usinemalt lugesin, Robert Nelsoni Economics as Religion, siis majandusteadus kui religioon, ja ta ütleb seal huvitava mõte, et paljuski võib siis seda 20. sajandi kahte suurt sõda ja seda ilisemast külma sõda pidada, mäluvärgi tsiteerides, mingi tõhususe religiooni kahe sekti suureks vastasseisuks, et siis ühelt poolt kapitalism, sotsialism kui tõhususe religiooni erinevad sektid, et mis te sellest mõttest arvate, et mul tundub, et kui siin päris paar korda läbi see mõte, eks, et sisuliselt pärast suurt Prantsuse revolutsiooni tuleb juba see transcendents kaab ära, et kui me õndsaks saame, siis saame ikkagi selles elus ainult ja siis nagu jäägi juba jälle selle, siis tuleb see lubadus kuidagi täita ja see lubadus saab täideda ainult siis, kui me kasutame olemasolevaid ressursse kõige tõhusamal mõeldaval viisil. Ja ma ei tea, ei vormigi küsimust, aga lihtsalt annan mingi teema, et sellega haakuda. See on, ma arvan, et maailma ajaloos on vist vähe perioode või vähe asju, mida oleks uuritud rohkem kui esimese maailmasõja puhkemist. Ja seal muidugi
selleks, et see haakuks. Seal on teooriaid tegelikult on kümneid, aga on kaks teooriat, mis võib-olla puudutavad ka seda, on see, et kuna see sama industrialiseerimine ja see sama nii-öelda proletariaadi või töölisklassi kuidagi siis esile tõus Lääne-Euroopa majandustes, ühel hetkel hakkas ähvardama seda kandvat korda, siis tegelikult on osa ja need on üllataval kombel on suuresti marksist-sotsialistlikud ajaloolased, kes väidavad, et suur põhjus sellel sõjal oli tegelikult lihtsalt see, et hallata ja saata rindele kogu see sama õnnetu töölisklass. Teisest küljest, kui me vaatame Saksamaa sisemist korrespondentsi, siis Saksa erinevate ministrite ja valitsusasutuste vahel enne esimest maailmasõda, siis see, mis sealt läbi käis, oli tegelikult midagi, mis oli väga sarnane sellele, mida see nii-öelda see sõjaline retoorika 30-ndatel Nõukogude liitu puudutas, oli tegelikult see, et oli vaja sõda Venemaa vastu, sellepärast, et kuna Venemaa oli nii suur, nii ressursirikas ja nii potentsiaalikas, siis Venemaaga tuli alustada sõda enne seda, kui nad oma potentsiaali kuidagi täitsid. Mis puudutab teist maailmasõda, siis seal on jällegi on täpselt sama lugu, et seda tavaliselt nähakse kui otses siis nagu välja kasvu esimesest maailmasõjast eriti Versailles rahulepingust. Tõhususe osas ma päris nii kindel ei ole. Me tuleme võib-olla tagasi vaata selle juurde, mida me rääkisime sellest samast Magnitogorski kulust. Tõhusus ja Magnitogorsk ei mahu kuidagi väga ühte lausesse. Pigem see, mida ma siin näen, on see, et võitlus parem ja vasakäärmuse vahel, mis toimus 20-ndatel, Saksamaa on kõige parem näide sellest tegelikult, kui me vaatame Saksamaa suurt poliitilist vastasseisu pärast esimest maailmasõda ja ka sõdade vahel, tegelikult oli ju kommunistide ja oli fašistide vahel ühel hetkel ja nad positsioneerisidki ennast kui kaks täiesti alternatiivset maailmavaad, aga mõlemad samal ajal positsioneerisid ennast eristuvana sellest, mis oli olnud enne esimest maailmasõda. Ja see muidugi on midagi, millele juhib ka Kotkin tähelepanu, on see, et ei tasu sugugi alahinnata lääneriikide rolli Nõukogude Liidu ja selle sama nagu tööstuspoliitika sünnis. Sellepärast, et see sama esimene maailmasõda Tiit juba vihjas sellele, et see, kus see ühiskond tuli, oli ikkagi üsna kole. Ja lõpuks ma ei... Meil on alati kalduvus seletada asju lähtuvalt mingisugustest väga ratsionaalsetest skeemidest. Samas, kui ma ise jätasin teooriad kõrvale, vaatan esimest maailmasõda, seal on üks hiljutine raamat, mis on kirjutatud sellel samal teemal, mille nimi on The Sleepwalkers, kirjeldab seda täielikku kaost, kus sisuliselt lihtsalt olemasolevad süsteemid olid sellised, et nad lükkasid läbi oma paindumatuse sisuliselt kõik osapooled sõtta. Ja see on midagi, mida ma natuke näen võib-olla ka praeguses maailmas, on see, et ma mäletan, kui ma väga noorena ajalugu tudeerisin, siis mingil hetkel sa lihtsalt mõtlesid enda otsuste peale, mis langetati aastasadu tagasi ja mõtlesin, kuidas võisid need inimesed nii rumalad olla. Et nad langetasid otsuseid, mis selgelt viisid ühel hetkel enda hävinguni. Aga nüüd nagu olles rohkem elanud, sa ühel hetkel saad aru, et see raamistik ja need süsteemid, milles need inimesed eksisteerisid, olid ühel hetkel niivõrd paindumatud, et tegelikult muid valikuid suuresti ei olnudki, kui need, mida nad langetasid. Ja seda ma näen natuke ka praeguses maailmas paratamatult. Kas see ei ole mitte selline vana Kreeka tragöödia, selline ju sõlm? Täpselt niimoodi. Kas see on vist see sama, et see vana Kreeka tragöödia ei ole mitte tragöödia sellepärast, et kõik on väga traagiline, aga lihtsalt see sama... See on Whiteheadi tsitaat. Just sellise sündmus. Pühalik paratamatus, millega sündmused liiguvad oma peaaegu et vastupandamatu traagilise lõppusuunas. Just, et nüüd me nimetame need institutsioonideks, neid jõude, mis meid siia tanna pillutavad.
nii see on , aga vastates su küsimusele , ma ei ole päris kindel selles tõhususe vormelis , mida sa kirjeldad . no ta oli ikkagi paleusena , oli ta vähemasti , iseasi , kuidas nad sellega toime tulid , Lenin oli ju Taylori süsteemis tohutus vaimustuses ja neid Ameerika spetsialiste tiriti sinna Magnitogorski ka nii-öelda lennukite kaupa , et aga võtame Tiidu vahepeal . jah , siin see tõhusus , mulle tundub , et tõhusus ei olnud eesmärgiks kulude ja tulude tasakaalu viimise mõttes . Tõhusus oli eesmärgi saavutamine , et kogu see koloss lõpuks tööle hakkas . ja siin ikkagi , sa , Hardo , mainisid Ühendriike väga õigel ajal , et mudeliks ikkagi oli see , mis toimus Chicago ümber ja Gary ja selles nähti eeskuju , kuidas luua tõhus masinavärk , kui palju nüüd see maksma läks , see ei olnud esmatähtis , kuniks ressurss jätkus . siin on üks väga huvitav selline mikroajalooline näide , mis on väga kõnekas , kuidas külla läheb värbaja , kellel on kaasas 2000 rubla ja tipptöölise palk tollel ajal ulatus sadadesse rubladesse . ma ei tea päris täpselt , kuidas see vääring oli , aga suhtarv on selline ja siis ta tuleb sealt külast tagasi ja tal ei ole ühtegi hinge kaasas , tal ei ole isegi surnud hingi kaasas . ja ta saab järgmised 2000 rubla ja järgmises külas läheb tal paremini . ilmselt ta lõpetab kusagil GPU keldris , sest et need rublad võisid talle endale ka meeldima hakata . aga see näitab , kuidas süsteem asjasse suhtus . on ülesanne , see tuleb täita , raha selle puhul on teisejärguline ja võimalik , et siin eestlastena ja Eesti riigi kodanikena me oleme sellest ratsionaalsusest ehk liiga mõjutatud , sest et me tõesti arvestame seda nii oma riigis kui ka oma väikeses maailmas , aga Magnitogorski puhul ei olnud see selgelt esmatähtis . see , kusjuures on huvitav , mis sa ütled , eriti kui sa kirjeldad sedasama Gary tehase siis näidet Magnitogorski puhul , oli see , et Nõukogude Liidus tegelikult eksisteeris ju üsna tugev Ameerika vaimustus mis väljendus siis selles samas Garys või siis Pittsburghi tehastes , mille järgi püüti ka Magnitogorskit ehitada . kuigi siin raamatus on üks suurepärane näide vist sellest , kuidas Magnitogorski tsirkuses oli kloun , kellele pandi nimeks vist Charlie Chaplin . seda ma ei mäleta . ja Chaplini , ma ei teagi , mis see eestikeelne tõlge on , Modern Times , mis siis räägib , mis on siis seesama tummfilm , mis räägib vaesest üksikisikust kapitalistliku pöörise keerises , oli üks populaarsematest filmidest , mida tegelikult sealsamas selles samas kinos , mida ehitati , mille loomislugu on minu meelest on veel koomilisem , on see , kuidas ainus viis , kuidas see kino lõpuks valmis ehitati , oli see , et Moskvast tuli igal nädalal telegramm , mis küsis , kuidas kino ehitusega on . ja kui neljandat korda järjest oli nenditud , et mitte midagi ei ole veel juhtunud , siis saadi aru , et võib-olla ainult sõnadega seda asja paratamatult ei lahendata . aga see on huvitav , on see , kuidas Ameerikaga samal ajal vastanduti , kui tegelikult vaadati ka Ameerika poole kui eeskuju poole . ja ma arvan , et see ei olnud mitte ainult kuidagi insenertehnoloogiliselt , aga mingis mõttes oli seal ka ju sarnasus sellele , et tegemist oli riigiga , mis oli ehitatud nullist sisuliselt üles . ja see on midagi , mis oli Ameerika Ühendriikidel ja Nõukogude Liidul sarnane . ja noh , see viib meid muidugi tagasi juba 18. sajandi juurde , kus käis selline , kutsume siis konservatiivide ja võib-olla rohkem nagu , ma ei taha neid päris liberaalideks kutsuda , nagu vaheline punkti lugemine , et Prantsuse revolutsioon oli +1 ühele poole , Ameerika revolutsioon oli +1 samale poole , Inglismaal toimumata jäänud revolutsioon oli +1 siis teisele poole ja Nõukogude Liit mingis mõttes esindas selle sama traditsiooni lihtsalt jätkuni , et ma saan aru , miks see võis neile südamelähedane olla . tõsi , siin on see moment ka , et kui me nüüd vaatame Nõukogude Liidu ja Ühendriikide suhteid , siis siin on ikkagi väga suur erinevus 20-ndatel , 30-ndatel ja 40-ndatel ja 50-ndatel , sest et esiteks Ühendriikide panus Vene kodusõtta oli minimaalne ja ta oli ka geograafiliselt piisavalt kaugel ja Ühendriike nähti ikkagi ka sellise suure proletaarse
kogumina ja maailmarevolutsiooni idee oli küll kustunud, aga Ühendriikide töölisklassil oli selgelt teissugune roll kui Lääne-Euroopa töölisklassil ja Nõukogude Liidu kaks sellist surmavaenlast olid ikkagi natslik Saksamaa ja nüüd see teise koha valik on veidikene kõikuv, et kas see oli siis imperialistlik Inglismaa või Jaapan, et kuidas parajasti need jõujooned seal muutusid, aga Ühendriigid olid samamoodi osa ju suurest futuristlikust projektist ja ma kujutan ette, et Nõukogude Liidu majanduslikult mõtlevale tippjuhtkonnale avaldas Ühendriikide tulemus ikkagi väga suurt muljet ja sisuliselt nad ju tegid 30-ndatel seda, mida tehti Ühendriikides 19. sajandi lõpus. Just. Ta oli lihtsalt sellise ajalise nihkega. Ja palju konsentreerit, ja. Palju kiiremini. Mis muidugi toob meid tagasi selle sama identiteedi ja üksikisiku ja võibolla siis korra suhete juurde. Mul on hästi raske ette kujutada. See selline duaalne mõtlemine, mis noh tuleb, on kergelt see, mida vist Owell kirjeldab oma 1984. Aga ma püüan, kui ma lugesin seda kirjeldus sellest, kuidas Magnitogorski ajalehtede esileheküljel kajastati Molotov-Ribbentrop paktile allakirjutamist, kus tegelikult siis seisab see sama Nõukogude eliit, kes on materdanud seda sama natsi-Saksamaal kogu oma propagandas, noh sisuliselt ikkagi viimased pead 10 aastat, siis ühel hetkel, kui seal on Hitleri kõned ja intervjuu Ribbentropiga ja see, need samad pildid, ma ei kujuta ette, kuidas tegelikult see sama, kuidas see omaks võeti. Sest et see on ikka, tähendab, sa võid oma double thinkiga või siis nagu topelt mõtlemisega minna teatud distantsi, aga see seal oli ikkagi nii kontrastne. Aga lõpuks ei juhtunud mitte midagi, kõik aksepteerisid, et võibolla see on lihtsalt järjekordne malekäik laua peal. No jah, selleks ajaks oli 36-37 juba selja taga, eks see näitas ka kena, mis juhtuma hakkab, kui palju küsida. Just. Selles mõttes see Köstleri keskpäeva pimedus, ma ei tea, seda olete lugenud kindlasti, et see oli ju päris... Aga üks lause, mis seal ja see haakub sellega, mida Tiit enne rääkis, et mis Kotkin ütleb, et kui Gary oleks jäänud ehitamata ilma lõuna Euroopa immigrantideta, et siis selgelt Magnitogorsk oleks jäänud ilma ehitamata, kui poleks läbi samal ajal läbi viidus see kollektiviseerimist, mis lõi ja see tuli ka siin eelpool juttu, et see maalt rahva liikuma sundimine, et see Kotkini õpetaja Martin Maalija, kelle selle revolutsioonide ajalugu ma olen ka üsna põhjalikult läbi töötanud, tema ütleb kesivalt seda, et Vene revolutsioon oli lihtsalt üks maha jäänud maa moderniseerimisprogramm ja kui see oli, kestis ta siis sisuliselt ikkagi, kui sa vaatad 70 aastat kogu see revolutsioon koos oma lõppvaatusega, et mis te sellest mõttest arvate ja sellest, et ikkagi suur osa nendest metsikustest inimelude mõttes oli tingitud just sellest, et see kõik, mis läänes need muutused, mis noh, Inglismaal tegi ju läbi 200 aastaga, siis oli seal Stalinlik Venema tegi need läbi noh, 10 korda väiksema ajaga, et inselt suur osa nendest veristest õudustest, mis seal sündised on tingitud just sellest erinevusest. Tempo, jah, muidugi. See on tegelikult on tööstusrevolutsiooni seisukohalt on võibolla seda aegrida huvitav vaadata, nagu sa ütled, Inglismaal võttis aega, noh, mitte päris 200, aga ütleme, et 100 aastat. Aga samas, kui me näiteks võrdleme Saksamaa industrialiseerimist sisuliselt siis pärast Preisi Prantsuse seda 1870-71 kuni esimese maailmasõjani, siis tegelikult sakslased saavutasid sama
ja kui me räägime tõhususest majanduslikult mõttes , siis oluliselt efektiivsemalt , sellepärast et Inglismaal oli see ikkagi üsna nagu selline orgaaniline alt üles kasvav industrialiseerimine, siis Saksamaal sellised korporatsioonid nagu Krupps ja ma ei tea, mis kõik veel, eks, olid korporatsioonid selle sõna ikkagi üsna nagu mastaapses mõttes, mis olid majanduslikult ka oluliselt efektiivsemad kui nende siis Inglise vasted. Ja siis kolmas vaatus sellest on siis see sama nõukogude industrialiseerimine, mida sa just mainisid. See tempo, noh, tegelikult me tuleme tagasi selle juurde, et on asjad, mida totalitaristlikud režiimid saavad endale lubada, mida teised ei saa. Ma olen tihti peale mõelnud sellele samale asjale Euroopa Liidu ja selle sama näiteks eurokriisi raames. On see, et suur eelis, mis on suures plaanis totalitaristlikel režiimidel, on lihtsalt see võime mobiliseerida väga kiiresti ja kulu lugemata meeletuid ressursse. Samas kui sa võtad sellised konstruktsioonid nagu on Euroopa Liit, mis on tegelikult ajalooliselt ju loodud täpselt selleks, et vältida võimu kuritarvitamist. Mis tähendab seda, et see tasakaal ja see protsess, mis on sinna sisse ehitatud, on paratamatult nii aeglane, et kiire reaktsioon on üsna keeruline, nagu me nägime nende samade kümnete ja kümnete riigipeade tasemel kohtumistest, mis toimusid siis, kui oli eurotsooni kriis, et lõpuks oli see ainus viis, kuidas süsteem suutis kohe see kriisiga toime tulla. Kui see kriis peaks olema veel tõsisem, siis noh, jällegi on selge see, et sul on operatiivsus ühest küljest ja mingis mõttes õiglus ja tasakaal ja võimu mitte kuritarvitamine teisel pool, siis seal igapäeva elus on selge see, et palju meeldivam on olla keskkonnas, kus on teatud võimude tasakaal ja kus kõik toimub tavapäraselt, aga kui sa oled kriisiolukorras, siis on võibolla lihtsam neid asju lahendada, kui sa saad neid lihtsalt teha väga diktaatorlikult ülevalt alla. Aga omaette küsimus on see, kas keegi tahaks selles keskkonnas elada. Mis puudutab talurahva muutmist proletariaadiks, siis jällegi. See, mis sealt raamatust välja tuli, oli see, et vähemalt algusaastatel oli Magnetogorsk oli nagu läbisõidu hoov. Et inimesed tulid, inimesed läksid ja saabujaid ja lahkujaid ühel hetkel olid, selles raamatus on terve tabel aastate kaupa, kui palju neid oli, aga põhimõtteliselt nad on enam-vähem samas kategoorias, on natuke plussi saabujate koha peal. Aga tekkis täiesti omaette klass inimesi, kes sõitsidki ringi mööda riiki, kes teadsid täpselt, kui palju palka makstaks ühes tööstuskeskuses, kes tulid ja peatusid 3 kuuks või 6 kuuks ja siis liikusid edasi ja nii edasi. Ühel hetkel me tuleme tagasi selle sama 19. sajandi mingis mõttes vene klassika juurde, kui me vaatame kas Vitet või Stolipinit, kes tegelikult tulid ju ka oma reformiprogrammidega siis vastavalt. Sihtusid täpselt samale poole, ehk kuidas sa muudad tagurliku talupoja millekski muuks, koos kõik kogu oma suhtumise ja kõige muuga. Aga lõppkokkuvõttes see, mis toimus Venemaal, oli ikkagi üks hiiglaslik eksperiment 30-ndatel. Ma arvan, et see, et Stalin andis mingisuguse üldise suuna, nagu seda vist kutsutakse, on üks asi, aga see, kuidas see tegelikkuses välja mängis, see lõppes sellega, et tegelikult tuudi ju tagasi tsaariaegne sisepasside süsteem, sellepärast, et ühel hetkel ei olnud sellel samal hiiglaslikul administratsioonil mitte mingit kontrolli selle üle, kus keegi oli, mis paradoksaalsel moel omakorda andis, vähemalt Kotkini tõlgenduses, andis töölistele läbirääkimispositsiooni ja ruumi, mida neil muidu ei oleks olnud, sellepärast, et kogu see industrialiseerimisprogramm tekitas meeletu tööjõupuuduse, mis tähendas seda, et sõltumata sellest, kas sa töötasid palju või vähe, sa said alati preemiat juurde ja võibolla su puudujääkidest vaadati lihtsalt üle, sellepärast, et tööde juhataja seisukohast oli lihtsalt oluline see, et sa jääksid sinna, kus sa oled, kuna töökes ei olnud mitte kusagilt võtta. Siin, jah, me taas tuleme tõhususe juurde ja me võime rääkida totalitaarsetest režiimidest, aga Põhja-Koreas Magnitogorski ei ehita. Seal on võimalik küll ehitada mandrite vaheline rakett, mis lendab 30 kilometri kaugusele. Ja ta saavutab oma taktikalise eesmärgi. Aga selge on see, et Nõukogude Liidul oli kõigele lisaks usule ja ideele ja kannatustele, neil oli ka tohutud looduslikud ressursid, neil olid ka tohutud inimressursid, mis siiski jõudsid katkemispiirini. Ja see sama passi
režiimi taaskehtestamine, see sama passirežiim, mis teatavasti oli ju tsaari ajal, 32. aastal, see on päris kõnekas, ma just mõtlesin, et kas see oligi äkki Magnitogorskiga seotud, Kotkin vist küll seda otse siin ei maini, aga küll ta kirjeldab olukorda, kus Magnitogorski rongi jaama saabuvad töölised, hindavad olukorda ja sõidavad sealt lihtsalt minema. Ja selles on teatavad interneti eelse ajastu eelised määrased, selle pärast, et väga raske oli kontrollida, kes siis ikkagi selle ettemaksu vastu võttis ja tööle läks, kes selle lihtsalt tasku pani ja kuhugi naases. Ja siin on ka väga huvitav selline taas mikroajalooline ekskurss seltsimehest, kes hakkab siis võltsima teinud parteikaardid, aga ametühingu kaardid või töökaardid. Ja ta saab aru, et see on väga tulutoov tegevus ja kuniks nii-öelda organid ta lõpuks paljastavad, siis selgub, et mees on sadu kaarte jõudnud ümber teha. Ja lihtsalt väga raske oli esiteks kontrollida, inimesi sundida jääma ja inimesi oli vähe ja mida ka Kotkin siin välja toob, et lõpuks ikkagi väga kaalukaks muutus kurjategijate kasutamine, kriminaalkurjategijate kasutamine, poliitiliste vangide kasutamine, kuigi mulle tundub, et ta sellisel nii-öelda orjatööjõu kasutamisel peatub siin ikkagi vähe ja orjatööjõud on muidugi küüniliselt öeldud, sest et need olid ikkagi sajad tuhanded inimsaatused, mis seal No siis, et olid end ikkagi orjad. Nad olid orja seisuses, et selles mõttes see sõna peab paika. Ja taas kohanemine, et see seostub natukene mulle teise maailmasõjaaegsete trahvipataljonidega. Et need olidki need võimalused, mis sul olid, kas surra kohe või mõne aja pärast, aga variant mõni aega andis ka teatava lootuse. Aga huvitav on nüüd see, et ta ju räägib kuritegevusest Magnitogorskist ja ka siis kohalikust vangilaagrist, et ka seal oli teatav selline ketserite ümber kasvatamise moment, just nimelt kriminaalkurjategijate puhul, et neil just kui oli avatud tee tagasi ühiskonda, mida nüüd ei olnud poliitilistel. Ja mida ta siin ka ütleb, taas selline huvitav sotsiaalpsühholoogiline nüans, ta ütleb, et võimalik, et need samad kriminaalkurjategijad lõppkokkuvõttes olid kõige vabamad inimesed seal, sest et neil ei olnud midagi kaotada ja neil ei olnudki midagi ja nad lihtsalt kasutasid seda süsteemi ära nii nagu nad said. Ja ma ei taha nüüd sugugi romantiseerida. Seda seisus, seda on vene kultuuri puhul isegi tehtud, aga seal tulevad väga huvitavad välja need erinevad kihistused ja nüüd töölisklass kui selline tõepoolest suures metallurgia kompleksis töölised peaksid olema kandev jõud, aga milleni Kotkin välja jõuab on see, et ja millest ka sina Hardo kirjutad oma artiklitest, et proletariaat kui selline Nõukogude Liidus teiseneb hoopis millekski muuks ja sisuliselt tekib seal selline küllaltki hästi toimetulev bürokraatide klass, siis tänapäeva mõistes keskklass või keskklassi selline algus. Ja nüüd siin avaldub küll minu jaoks stalinistliku tsivilisatsiooni selline ühes küljest ülim küünilisus ja teises küljest ülim efektiivsus. Et luuakse selline klass, kes on huvitatud oma staatuse ja oma privileegide säilitamisest ja samal ajal lõigatakse pidevalt latvu, saates sellega allapoole sõnumit, et õiglus on meie poolel, me ei lase teid rõhuda, pannes samal ajal nüüd selle privilegeeritud seltskonna tõesti tööle, mida nüüd kirjutab päris huvitavalt üks Ameerika pealtnägija, kelle mälestusi Kotkin on kasutanud. See on John Scott, eks? Kelle mälest ma lukasin ka läbi selle. See on väga huvitav raamat. Ja tema ütleb, et 30. Puhastus, mis oli väga õudne asi, et omal huvitaval kombel Magnitogorskil oli seal positiivne tagajärg, et lihtsalt kõik see ülem kiht hakkas tõsisemalt
suhtuma oma alluvatesse ja nad hakkasid lihtsalt rohkem tööle. Ja ma nüüd ei taha sellega sugugi öelda, et suurel terroril oli mõte ja tähenduse. Kui me nüüd vaatame konteksti, siis Magnitogorskis andis ta teatud tulemuse. See on huvitav. See on võib-olla selle nii-öelda süsteemi ideoloogia ja tegelikkuse vahe illustreerimiseks hästi, hästi hea punkt, mida sa mainid, Tiit, on just nimelt see, et kui tavakriminaalidele oli antud võimalus reintegreeruda ühiskonda ja poliitilistele nii-öelda kurjategijatele ei olnud, siis tegelikkuses juhtus ju täiesti vastupidine asi. Mis oli see, et see sama nii-öelda tavakurjategija lõpuks ei integreerinudki suurde projekti, samas kui suur osa poliitilistest kurjategijatest, ta kirjutab seda väga elavalt, kes olid küll äärmiselt õnnetud ja vihased sellepärast, et see sama režiim oli suure osa nende perekondadest lihtsalt ära tapnud, aga ühel hetkel kasvõi juba oma laste tuleviku nimel. Nad olid nõus integreeruma ja kaasa lööma rohkem, kui need samad tavakurjategijad ja ühel hetkel see sama süsteem, täpselt nii nagu perepoliitikas aastas kas 36, mis puudutas abielusid ja aborte ja laste arvu ja kõike muud, muutis juba oma suhtumist. See, mida sellesse või nendesse, keda kutsuti endisteks kulakuteks, lihtsalt sellepärast, et nagu selle sama John Scotti naine Masha kirjeldas, siis linna parimad õpilased olid nende samade endiste kulakute lapsed, mis jälle näitab seda, kuidas see süsteem lõi küll mingisuguse üldise suuna, aga see raamistik oli üsna pehme. Selles mõttes, et vähemalt ametlikus poliitikas sai seda raamistiku painutada ühes ja teises suunas, tegelikult teha ka 180 graadiseid pöördeid. Ilma, et üks keegi oleks sellest võib-olla päriselt täpselt aru saanud, aga teisest küljest näitas see ka seda, et kui sul juriidiline raamistik ütleb ühte ja tegelikkus ütleb teist, siis ühel hetkel on ikkagi juriidiline raamistik see, mis kohandub tegelikkusega pigem kui vastupidi. Ja siin ongi see huvitav moment, et tõsi usklikud uskusid lõpuni ja selle käigus kannatasid kõige rohkem, et siin ka kirjeldatakse kümneid kaasusid, kus tullakse kommunisti arreteerima ja ta mõtleb, et see on mingi viga, et kohe kõik selgub ja see on ju nii tuttav teema, et sellest kirjutab Köstler ja sellest kirjutab Miloš ja seda ei pea siin sugugi rääkima, aga see sama teadmine, et süsteem on ebainimlik ja samale rusk selles, et see viib kuhugi välja ja et see ebainimlikkus on ajutine, see on tegelikult sõjakommunism, selle jätkumine, et see sama teadmine, et me peame tegema midagi, mis võibolla määrib meie käed verega ja mis on kuritegu, aga see on vajalik, sest et võitlus käib helge tuleviku nimel ja see sama usus pettumine võis olla ikkagi väga, väga ränk, et siin kirjendatakse Benjamin Kaverinit, kes käis samamoodi Magnitogorskis ja ta hiljem oma mälestustes kirjutab, et see periood oli tema Kaverin. See oli Kataev. Ah, see oli Kataev, aga Kaverin käis ka seal ära ja ta kirjutab, et ta nägi, et surnuaed kasvab kiiremini kui linn. Just. Ja ta vaatas sellest mööda, sest et ta mõtles, et nii on, et need on olud ja meil on eesmärk. Ja hiljem, ta on väga hea kirjanik, eesti keeles on olemas tema Peegli ees. Ja siis on üks teos, mis räägib Põhjamere alve laevnikest ja pealkiri mul praegu meelde ka eesti keeles, jah. Mis see esimene oli? Peegli ees. See on 79. aastal ilmunud romaan kirjades, et väga, väga peen kirjanik ja ka väga aus kirjanik, sest et ta ikkagi räägib, mida ta läbi elas ja mida see maailma pildi kokku kukkumine tema jaoks tähendas või see usu kadumine. Ja võimalik, et see ongi, kui me nüüd räägime stalinismist kui tsivilisatsioonist, siis see usk püsis ju tegelikult 80-ndateni sellesse. Samal ajal, kui me nüüd paneme kõrvuti natsliku Saksamaa kui vastas jõu ja millele ka Kotkin viitab, et
et usk Hitlerisse langes pärast Stalingradi, see ei langenud kunagi põhja, aga oli selge, et midagi on väga valesti. Usk Stalinisse püsis kuni sulani ja see püsis ka edasi. Ja see haakub selle Kotkini teise raamatuga, see äravõitud Armageddon, kus ta küsib, et kuidas on võimalik see, et maailma suurim politseiriik lahkus otseses mõttes niimoodi kikivarvukil lavalt ja kustutas ise tule ka veel ära, aga et just see, et kui see valitsev eliit sai aru, et kui me nüüd ütleme lahti sellest usust, et siis meie ees avanevad kõik need Magnitogorskid, mis on siin 70 aastaga ehitatud. Ja et selle, et noh, see ainult see, et, või noh, ainult see suures osas see, et oli ainult see asi lõppenud siin mingi impeeriumi lagunemine, mingi suure tulekahjuga, kas Andras saasid öelda vahel. See on tegelikult, Tiit mainis midagi väga olulist, mis on see sama sõjaretuurika, mis käis kõik. Ja ma tahan selle juurde ka tagasi tulla. Aga siis võib-olla käsitleme seda hiljem. Et mingis mõttes see usk või vähemalt kahetsus selle üle, mis toimus ja see omakorda haakub nende samade sunnitööliste ja selle sama olustikuga seal kestis isegi kauem kui 80. On üks Hollandi režissör, kelle nimi on kas Peter Jan Smits, kes tegi ühe filmi, mille nimi oligi Magnitogorsk, mis rajanes 1932. aastal, kas oli Joris Ivens või kes oli ka Holland tehtud filmine, mille nimi oli Kangelaste laul, kus ta siis intervjueeris 90. Ma ei mäletagi, kas oli 4 või 6. See on nüüd selle saate saanmistamise käigus leidsid üles. Jah, aga huvitav on see, et tagantjärele 90. Kõik need, seal oli üks paar, kus mees oli olnud sunnitööline, kes räägib küll nendest õudustest, mida ta üles elab või mida ta üle elas, aga ometi see, mis sellest kõigest läbi kajas oli uhkus selle üle, mis nad seal saavutasid. Ja tõepoolest, kui sa oled 80. Ja sa mõtled oma elu peale tagasi ja sa mõtled oma elu nii-öelda tipphetkede peale tagasi ja see, kus sa võib-olla tundsid, et sa oled osa ajaloo voolamisest, siis see sama usk mingis mõttes kestis kõvasti edasi ja ma olen täiesti veendunud, et 90. Teisel poolel Stalin tõenäoliselt oli oluliselt populaarsem tegelane Venemaal kui üks kõik milline kaasaegne poliitiline juht. Ja täpselt samamoodi oli seal teine intervjuu, kas siis tööde juhatajaga selles samas tehases 90. Kellel oli Venemaa mõistes siis üsna nagu keskklassiline eluolu, aga kes ikkagi avaldas kahetsus selle üle, kuidas kõik oli palju parem siis, sellepärast, et siis ta ei pidanud muretsema sellepärast, kuidas ta maksab oma poja kooli eest ja ülikooli eest ja nii edasi. Et seal on, et ta oli mingis mõttes oli tegu ikkagi ka seiklusega. Ja kui ma vaatan kas või oma tänast tegevus, siis see meenutab mulle üllataval kombel seda, milles kosmose valdkonnas räägivad need, kes tahavad kas koloniseerida kuud või koloniseerida Marssi. See on üks täiesti ja see võib-olla on tõesti kõrvalvõige, aga üks Hollandi ettevõtte kuulutas välja konkursi 12. Kohale, kus kuulutati väga selgelt välja, et me otsime 12 vabatahtlikku, kes oleksid nõus lendama Marsile. See on ühe otsa pilet, tagasi ei tule. Ja taotluste arv nendele 12. Kohale oli miljonites, mis toob meid tagasi selle sama asja juurde. Et ühel hetkel meil on paratamatult Exceli ajastul on meil kalduvus kõike mõõta selle sama tõhususe järgi ja selle sama majandusliku mingis mõttes rationalismi järgi, aga inimese liikuma panev jõud, nagu on näha, kas olgu see siis kuu koloniseerimisest või on seiklusimu, just nimelt, see täpselt niimoodi oli see, et see sama Kotkin tegelikult siteerib seda ka, oli see, et sotsialismi all elamine oli pioneerlik seiklus. Kas te ütleb, millest üks lause oli ka lause see, et sotsialismi üles ehitamine oli võrdne uue mandri avastamise või asustamisega, ma isegi, mingis jõuke lause oli. Täpselt, ja siin on ikkagi, mis läbi kõlab, ma ei saa jällegi ütlemata jätta, et koduseda, et just. Siin on tohutu koduseja retoorika ja tegelikult ju saadeti Magnitogorskisse ka otse demobiliseeritud sõdureid, koduseda oli küll ammu läbi, aga siin kirjeldatakse kaasused, kus terved üksused suunatakse Magnitogorskisse ja mõnes mõttes see oli võitluse jätkumine, kui ennem toimus võitlus valgekaartlaste ja nende imperialistlike toetajatega, siis nüüd
toimus võitlus keskkonna, stiihia, ajaga ja kui me vaatame kas või Magnitogorski häälekandjat, siis selle pealkiri on väga kõnekas, et see on võitlus metalli eest, barbaase metall. Mm-hmm. Et selline sõja ja eesmärgi ja samal ajal ka võib-olla ka seikluse retoorika oli ikkagi oli läbiv ja nüüd kummaline on see, et lõpuks Nõukogude Liit saigi oma sõja. Ja ma olen mõelnud, et kui palju siin oli nüüd sellist paratamatust ja kui palju oli nüüd midagi, mida nad ise esile kutsusid kogu oma selle ühiskonna arengu mudeliga, mis tekitas vastasvõistkonnas ikkagi väga suurt ärevust, olgem ausad, et päris tühjusesse see ideoloogia ei haihtunud. Kui me vaatame siin need fotomaterjale, mis siin raamatus on, et see on ka päris kõnekas, et siin bürokraadid kannavad tšekistide nahkiopesid ja töölised kannavad sulatusahjude kohal Budjonovkaid 30-ndatel, et ja ütleme kogu ka selline väline külg on väga huvitav French, mis siis teatavasti tuleb Keerenskilt, kellel tekis geniaalne mõte kasutada sõjaväelisi elemente, kus juures ise ta vist auastmelt oli kas ta oli lipnik või nii nagu nii mõnigi siin saalis viibi. Aga tale see sõjaväeline pool meeldis ja nüüd Stalin võtab selle üle ja kui me vaatame siis selline Frenchi modernsem välja lase või Anne on praegu ka Põhja-Koreas väga populaarne. Et see sama võitluse moment me ei tohi hetkekski lasta tähelepanul raugeda. Et tundub, et siin on praegu kolm inimest, kes räägivad ajaloo teemadel, aga võibolla üks nendest on vaenlane. Et me ei tohi seda unustada. Et see kõlab nüüd natukene, võibolla on siin huumorit liiga palju, aga selles ühiskonnas oli see argipäev ja siin teoses räägitakse väga huvitavast filmist, mille nimi on Partei pilet. Kui ma õigesti mäletan, siis see oli 36. aastal tuli see Linale. Ja seal siis räägitakse sellest, kuidas imperialistlikud luureagentuurid annavad kohalikule Magnitogorski töölisele, kus juures ülesandeks hankida partei bilet. Ja ma mäletan ka seda. Aga nüüd filmi selline jubekülg on selles, et töölise abikaasa siis usaldab teda, isegi toetab teda partei bileti hankimisel ja hiljem siis see abikaasa hävitatakse ja nagu te inimesed vaatasid ja leidsid, et tegemist on imperialistide poolt siis? Ei, kus juures seda nüüd hävitavad nõukogud. Kui ma õigesti mäletan, kas see ei ole... Tuleb meelde mingi, aga nii täpselt ma ei mäleta. Et see oli nõukogude pool ja seal oli kas mingi rahvakohus või igal juhul tabas teda seltsimeeste hukkamõist. Võimalik, et tal anti võimalus ümber sepistuda mõnes ruumi punktis, aga kõige muu hulgas see Magnitogorsk oli ka selle traumeeritud ja sõjas ikkagi vaimselt sandistatud elanikkonna ümberasustamine ja ka neile eesmärgi andmine. Ja võibolla siin tuleb ikkagi väga selgelt välja öelda, et ei jääks muljet, et meie ees on siin praegu paksud teosed ja me vaimustume stalinismi saavutustest. Tegemist oli ikkagi sügavalt haige ja ebainimliku ühiskonnaga. Aga nüüd, kuidas selline ühiskond sai tekkida, kuidas ta sai püsida ja kuidas inimesed sellesse ikkagi uskusid, see on nüüd küll valus küsimus. Ja seda on Kotkin väga huvitavalt seal lahanud. On jah. On, mulle tuleb kohe meelde, kui sa mainid partei piletit ja abikaasasid, mulle tuleb sellest samast teosest kohe meelde abikaasa Anna kiri abikaasa Marfa. Nii. Tegelikult abikaasa Anna oli siis kogu vabriku tublim siserongijuht. Samas kui Marfa abikaasa Jakov Stepanovic oli selle sama vabriku kõige halvem rongijuht, mis tõttu üks abikaasa kirjutas teisele sütitava kirja selle kohta, kuidas
kuidas olla lööktööline ja olla parim on väga hea ja kuidas on kõige austusväärsem asi kogu maailmas ja kuidas poes saab ilma järjekorrata asju osta ja kuidas on üks, teine, kolmas ja neljas ja kuidas ta siis pakub abi sellele samale õnnetule Marfale oma abikaasa transformeerimisel samamoodi väga, väga tubliks rongiüliks. Ühel hetkel muidugi tuleb välja, et Marfa, kellele kirju on adresseeritud, ei oska lugeda, mis on veidi õnnetu. Ja muidugi Kotkin küsitab ka seda, kas see kiri oli tegelikult siiras või see oli osa sellest samast üsna haigest mängust, mida Tiit kirjeldab, kus sul oli mingisugune teatud retoorika. Ja selle sama peatükki nimi ongi bolševiku keeles rääkimine, kus see sama ametlik retoorika oli hoopis teine. Võibolla Tiit tegelikult tõi välja veel kaks elementi, mis panid mul tuled peas põlema. Üks oli see sama seikluslik element ja see, kui palju oli paraleele spordiga, kus kõik need võistlused, kus üks vabrik kutsus teise välja, kes suudab rohkem toota, kus on nimekirjad sellest, kui palju keegi on parajasti mingisuguse päeva või mingi vahetuse jooksul midagi teinud. See sama hasartlik seiklus, spordielement oli ikkagi oli tööjõu motiveerimisel üsna oluline. See lisadus seda Hanovlik just mütoloogia siin otsa. Millest Ameerika spetsialistid keeldusid aru saamast ja Andrea siin viitas sellele võistlusmomendile, et siin kirjeldatakse ju kaasust, kus siis toimub kahe sellise brigaadi kohtumine, kes siis liiguvad jõhe kallast ja ameeriklased ütlevad, et ärge tehke seda, et see on hukatuslik. Aga loomulikult sotsialistliku võistluse moment oli kordades tähtsam kui lõptulemuse kvaliteet, nii et võistlus viidi siiski läbi ja siin on taas midagi ebainimlik, on sellise nooruse ja entusiasmi ja nooruse elujõu kasutamine või kanaliseerimine millekski ebainimlikuks. Ja siin kohal võiks viidata Svetlana Aleksejevitsi väga võimsale teosele Sõjal ei ole naise nägu, kus ta kirjeldab... See on eesti keeles olemas. Ja seal ta kirjeldab... See on pihtimuslik teos, et ta koosneb siis... No nagu tal on need asjad, jah. Teda on raske lugeda, aga raske sellepärast, et emotsionaalselt raske, aga kindlasti tasub lugeda. Ja tema seal kirjeldab nüüd seda sama põlvkonda, kes osales Magnitogorski ehitamisel ja kuidas see põlvkond sõtta jõuab ja ka nooremaid. Ja ta ütleb, et seal oli tohutu naiivsus, sinisilmsus, usk sellesse, et riigi sõjaline juhtkond teab, mida ta teeb, et võetakse vastu õigeid otsuseid ja samal ajal ka tohutu ohvrimeelsus ja Kotkin ka räägib sellest, et üks bolševismi, nagu ta seda nimetab, aspekte oli suutlikus seda sama ohvrimeelsust mobiliseerida või üleval hoida ja seda suunata ja Magnitogorski tegelik tähendus ikkagi ilmnes suure isamasõja päevil ja mingis mõttes see oli ikkagi väga kangelaslik lehekülg selle kompleksi ajaloos, mis seal tehti, aga see sama sportlikus, hasart, usk, innukus, et seda ei saa ala hinnata, et siin ju kirjeldatakse, kuidas 20 graadise külmakäes segatakse kätega tsementi, kuna masinad ütlevad üles. Ja ongi mitu kihti selline küllaltki inertne ja meie mõistes ratsionaalselt mõtlev talupoekond või siis selle haritum osa. No, huvitav see, kuidas üks külamees endine artelli juht ütleb, et mis viisaastaku plaan? Ma olen selle kirvega 10 kirikut ehitanud, keegi ei ole mind tagant torkinud ja kõik need kirikud püsivad, need on väga head, et tema jaoks nagu see tormamine on midagi arusaamatud. Kahe maailma kokkupõrgeda Eerik. Täpselt. Ja nüüd see ei ole selline tagurlik ja vaimupimedusega löödud talupoekond. Need on inimesed, kes tunnevad oma tööd ja kes tunnevad ka selle üle uhkust. Siis selline kogu see bürokraatide klass, kes keskenduvad kõik võimalike hüvede kasutamisele ja oma staatuse hoidmisele. Ja nüüd Komsomol, ja siin isegi need sulatusahjud olid selle järgi nimetatud,
noored, kes tulevad ja annavad oma mitte ainult siis noorusjõu, aga ka oma tervise sinna. Et ma kujutan ette, mis inimesega juhtus nendes tingimustes elades. Et see ikkagi oli väga, väga, väga ränk. Et see inimelude hind võimalik on, on suurem selle, selle koha pealt, et mis, mis nende inimestega juhtus, juhtus vanaduspõlves. Ma tuleks nüüd selle sõjakommunismi juurde, et kõik see jutt ja see, see sama, kuidas ta selle kõneldes bolševike keelt või kuidas see oli, speaking bolševik oli vist tema see, see peade. Et ma ei tea, mulle tekis kohe selline, tekis väike paraleel selle Münsteri Münsteri eksperimendiga seal ja üldse sellise, et kui me nüüd üritame seda sõjakommunismi, mis ma arvan, on paljuski selle Margarita Korski see sõna, mille, sasi ja mille peal see asi, et kui seda panna nüüd laiemasse ajaloolisse konteksti, et ega see pole esimene ega viimane selline puhang inim, noh, see on tõenäoliselt lääne. Et mulle tundub, et see, see nähtus, millest me siin räägime ja mille, mille avaldumisest me selles kontekstis räägime, on see millenarism ja võib-olla siin viimase paarikümne minuti vältel räägikski sellest nähtusest, mis see selline on, millised on olnud tema sellised avaldumisvormid ajalus laiemalt, kuidas, millised iseärasustega millised iseärasused omandas Margarita Korskis ja kuhu see vaevalt see nähtus meil nüüd lõplikult välja surnud on, et kus me seda võiks selles uuesti oodata. Ja, loomulikult, et taas ei saame teistmoodi, kui peame alustama Jumala riigist. Et see sama mõte, et Jumala riik võib saabuda juba Jeesuse jüngrite eluajal, selgus, et see ei tulnud. Et siin on väike ajalooline nihe, millal see siis tuleb. Keskajaloolased on öelnud, et see aasta tuhande vahetus nüüd nii määrava tähtsusega ei olnudki, lihtsalt aeg paneb omad rajajooned, aga väga selgelt on, on see sama maailma lõppu ootus, suur ajastu vahetus, Jumala riigi tulek, ta on esimese risti sõja ajal, ta on Münsteri vabariigis, ta on Vene kodusõja ajal, kui me kas või võtame internatsionaali sõnad, viimse võitluse teele lahing otsustab viib. See on täitsa otsene. See on Armagedonia, kuhu see lahing otsustab meid viib. Ja paratamatult see on midagi, mis kaasneb kannatustega ja mulle tundub, et see on teatud selline vastu reaktsioon, kus püütakse anda verevalamisele ja ohvrile ja sageli ka mõtetule ohvrile tähendus sõdade järel, miks me seda ikkagi tegime. Me tegime seda sellepärast. Aga nüüd jällegi 30. Magnito Korskis esimene maailmasõda ja kodusõda oli siiski eilne päev. Ja ma usun, et bolševikud või siis Stalini lähikond, et see ei olnud selline väga peen ideoloogiline skeem, ma usun, et suuruse seltskonnast uskus seda ja inimesed uskusid seda. Idee tähendus seisneb ju selles, millise kõlapinna saavutab ta inimeste seas. Meie siin me võime igasuguseid suuri skeeme välja mõelda, aga kui need kuulejaid ei kõneta, siis siia need stuudiasse jäävadki nüüd see idee, see sõjakommunismi idee, jätkuva võitluse idee ja paratamatult saabuva uue maailma idee, see kõnetas inimesi vägagi. Ja siin on võibolla huvitav viidata üldse messiase tulekule, et see ei ole maailma tuhaks põlemine, see on lihtsalt natuke teissugune maailm. Parem kui eelmine, igal juhul erine. See ei ole kapitalism. Ja keegi päris täpselt ei kujuta nüüd ette, milline see maailm on, teatakse, et ta on õiglane
ja teatud õigluselemente me võime juba näha, aga kindlasti ta ei ole kapitalistlik, sellepärast, et kapitalism on vana maailm. See on taas selline kodusõja ja revolutsiooni retoorika, vana maailm põlema. Kui me vaatame kas või tolleaegseid affisse või kogu poliitilist propagandat, et see on selline Johannese ilmutusraamatu tõrvikuga ratsamees, kes lihtsalt heidab selle tõrviku vana maailma suunas ja tuleb midagi uut. Ja nüüd kui me lisame siia nüüd kogu selle konteksti Magnitogorski industriaalse vägevuse ja kõik need malmi ja slaki hunnikud, mis seal olid kogu see toodang, kas või see sama kaanepilt on siin väga, väga kõnekas, et teatud mõttes see oli uus maailm. Ja siin võibolla meie erinev kogemus või meie erinev fookus ajaloos tuleb natuke nähtavale, sellepärast, et Tiit keskendub selgelt rohkem keskajale, samas kui minu ajaloo õpingud on rohkem keskendunud võibolla 17. ja 19. sajandile, mis tõttu mina oleksin oluliselt küünilisem ja mingis mõttes palju materialistlikum selles osas. Et kahtlemata ma arvan, et see identiteedi küsimus oli kahtlemata oluline, kuna ehitati üles täiesti uut identiteeti. Samas see, mis selgelt ikkagi näidustus Magnitogorskis, ja ma arvan, et see on tihti peal olnud ka niimoodi suure osa teiste nii-öelda revolutsiooniliste liikumistega, oli see, et ideoloogiline kaasa rääkimine andis ka ikkagi ligipääsu väga-väga praktilistele materiaalsetele hüvedele. Et ma, see ei olnud võib-olla selles mõttes, et usuhullus ta kahtlemata väljendus mingis mõttes kas või selles samast haanovlaste liikumises ja selles, kuidas need samad löökrühmad ja lööktöölised kirjeldavad seda, kuidas nad oma kamraadidega siis püüdsid rekordeid purustada. Kahtlemata seal on see element. Aga see sama dualism, selle nii-öelda bolševiku keele ja igapäeva tegelikkuse vahel minu mõelest tuleb sellest raamatust üsna tugevalt välja. Et kõik see, mis puudutab seda sama õnnetut John Scotti abikaasat Mashat, kellel oli oma teenija. Ja ühel hetkel seda, kuidas kirjeldatakse selle seda, kuidas lööktöölised said samal päeval kaks mootorratast. Alates sellest, kui palju sa said süüa ja mis muid hüvesid sulle, eriti see sama nii-öelda korteri küsimus, mis muidugi oli täiesti keskne. See, kus see süsteem oli ääretult osav, oli see, et ta sidus sellise pluralismi, nagu sa seda kutsud, retoorika väga praktiliste igapäevaste asjadega. Ja sellest on üsna raske ümber saada. Teisest küljest eksisteerisid ka ikkagi teatud ventiilid. Sellepärast, et oli töölistel oli selgelt võimalusi oma rahulolematust teatud kontekstist väljendada. See on võib-olla üks asi. Ja teisest küljest see sama võrdsuse ideaal. See, mis me võib-olla üllatas kõige rohkem selle raamatu puhul tervikuna, oli ajakirjanduse roll. No selgelt on Kotkini jaoks on see sama kohalik ajaleht olnud meeletuks allikaks. Aga see, mis mind üllatas võib-olla kergelt naiivse inimesena, oli see, kui palju selles samas ajakirjanduses ilmus väga otsest kriitikat kõige selle osas, mis igal pool toimus. Mm-hmm. See, miks see niimoodi oli, mulle tundus, et nõukogude režiimi ja võib-olla sellise nagu sensurluse kontekstis oli see veidi üllatav, kuni ma lõpuks jõudsin selle sama terrori peatükini, kus oli selge, et ajalehed ise olid parteikontrolli all, samas kui kogu materiaalne ressurss oli vavriku käes. Ministeeriumi siis. Just, mis tõttu see, mis mulle alguses tundus selle sama naiivse uljusena, mida Tiit on juba kirjeldanud. Ja see vastasseis tekitas selle pinge välja, kuhu see terrorisäde oli Kotkini argument. Just täpselt. Aga seal on kõik see, mida Tiit ütleb nende
võib-olla nende kõrgtegelaste kohta on , on õige . Mulle tuleb meelde , ma lihtsalt , mul tekkis kujutluspilt sellest õnnetust Lazar Kaganovitšist . Ühel hetkel käis arutelu sellel teemal , mis on sotsialistlik realism ja kuidas , mille peale vaenlane Kaganovitš , kellel vist väga , väga tugevat sellist intellektuaalset alget ei olnud , ütles , et mehed , mida te siin kurat räägite , kui on Nõukogude Liidus , järelikult on sotsialism . Aga kui me vaatame sedasama , nii-öelda nagu revolutsioonilist kampa kodusõja ajalt , siis selgelt kõige võib-olla intellektuaalsem neist oli Trotski . ja ta oli intellektuaalne punktini , kus ta tegelikult solvas kõiki teisi , sellepärast et varastest 20-ndatest on kirjeldused selle kohta , kuidas toimus poliitbüroo istung , kus Trotski lihtsalt võttis oma raamatu , pööras kõigile selja , ütles , et te lobisetke , mis te tahate , mul on huvitavam raamatut lugeda , sellepärast et te kõik olete lollid sisuliselt . Selgitab ka tema kurba lõppu võib-olla . Jah , aga vaata , see toob meid selle terrori juurde , sellepärast et jällegi see on võib-olla üks koht , kus Kotkin tegelikult selle terrori puhul ta annab rea erinevaid põhjuseid , mis seal taga võiksid olla , aga minu jaoks kogu see terrori teema on väga otseselt seotud Stalini endaga ikkagi . Mitte , et ta kõike kontrollis , aga ta on ikkagi seotud üks Trotski ja Stalini vahelise võimuvõitlusena ja kaks tegelikult ka sellega , kes Stalin oli . Pärast seda , kui Stalin oli saanud kommunistliku partei peasekretäriks , oli see tegelikult ainus tiitel , mis tal kunagi oli . Ehk ja põhjus , miks Stalin , ta sai vist aastal 22 sai ta peasekretäriks , Trotski oli sel ajal sellesama kodusõja kangelasena , oli oluliselt populaarsem ja oluliselt paremini tuntud kui Stalin , kes oli vist olnud mingi rahvaste komissar või ma ei mäletagi täpselt . Aga ta oli , Stalin kasutas ääretult oskuslikult ära sedasama bürokraatlikku masinat ja istus sisuliselt nagu ämblik keset oma võrku . Ja kuna parteil ühel hetkel tekkis võime siis määrata ametisse erinevaid nii piirkondliku kui ka keskvalitsuse tegelinskeid , siis ta lõi patronaažisüsteemi , mis ühel hetkel lihtsalt hääletas Trotski maha , hoolimata sellest , et enne Lenini surma oli Lenin teinud kõigile selgeks , et Stalin on , ta ei olnud küll kurat ise , ta vist ütles , et see grusiin keedab meile nii piprase supi , et pärast ei suuda seda keegi ära süüa . Ja sellest tegelikult tuleb välja kaks asja , mis on see , et Nõukogude Liidus stalinismist kui sellisest ju Stalini ajal väga palju ei räägita , sellepärast et Stalin kogu oma tegevuse pani ikkagi leninismi raamistikku . ehk lühidalt seesama Lenin , kes oma elu lõpus tahtis tast lahti saada , Stalin lihtsalt võttis ta nii-öelda ma ei teagi , vapiloomana üle ja pani ta kõige selle ette , mis ta tegi . Ja samamoodi selles samas terrori kontekstis pigem ma nagu näen seda kui lihtsalt ühiskondliku haarde tugevdamist sellesama partei kontekstis just Stalini enda puhul . Aga isegi , kui seesama ideoloogia , millesse lõpuks sotsialistlikule ideaalile on umbes sama raske siin vastu vaielda kui maailma rahule . Lõpuks kõik on õnnelikud , kõik on haritud , kõigil on piisavad materiaalsed vahendid , kõigil läheb hästi , kõik on sõbrad ja ainult selleks tuleb meil mingi paarkümmend miljonit läbi akli ja masina . Just , et kes sellele siis nagu vastu saab vaielda ideaalis , aga see , kus nad olid äärmiselt osavad , minu meelest ei olnud mitte ainult see ideoloogia loomine , nad sisuliselt ikkagi lõikasid ära kõik välised mõjutajad . Ja propaganda , ükskõik kui hea ta ka ei oleks , peab ühel hetkel ikkagi mingisugusel tasandil olema vähemalt natuke usutav . Selles mõttes , et sellesama propaganda subjektid peavad lõpuks kusagil ära tundma iseenda ja suutma ka kirjeldada seda , mis toimub ka iseenda keeles . ja see , mida minu meelest nad tegid väga osavalt 30-ndatel , oli just seesama igapäevase heaoluga sidumine . Kus oli väga lihtne . Me rääkisime selles keeles ja seesama soov ära kaotada avalik ja isiklik sfäär oli midagi , mis viis sellesama näiteni , mis Tiit tõi , mis oli see , et lõpuks ei olnud enam päris selge , kui palju on siin sabotööre ja kõiki teisi , mistõttu inimestel ühel hetkel lihtsalt võeti , see oli ikkagi hirmuvalitsus , eks . Aga see , kuidas positiivne keel ja seesama keel , see viib meid vist Foucault juurde tagasi , keele mõju ja see lõputu drill , mis toimus , oli ikkagi midagi , mis ühel hetkel hakkas ka mõjuma .
aga ta seoti ka materiaalsete hüvedega ja see on tõsi , ta siin ongi stalinlik tsivilisatsioon , me peame arvestama tema nagu arenguetappe , see , mis ta oli 30-ndate alguses ja see , mis ta oli nagu teise maailmasõja alguseks , et need olid ikkagi täiesti erinevad ühiskonnad , aga siin on nagu sellised huvitavad kihid , et tõesti on selline ideoloogia , mis on inimestele arusaadav , millega nad suudavad samastuda , see on , see on nagu hea peakangelane stsenaariumis , et me vaatame 5 minutit ja me suudame samastuda . et see oli , oli väga veenelt välja töötatud või välja kujunenud . Siis ikkagi Nõukogude Liidu suurus , et seesama Orlando Fitches kirjutab väga huvitava lause , ta ütleb , et 17. aastal bolševikel puudus täpne arusaam , mis toimub Piiterist 90 versta kaugusel . ja nüüd ütleme , see asi muidugi muutus ja arenes , aga kuidagi tuli seda impeeriumit hallata ja koos hoida ja siin on kaks vastust , on riigiaparaat , riigiametnikud , eriteenistused . ja eriteenistused võivad olla efektiivsemad ja lojaalsemad kui , kui ülejäänud riigi , riigiametnikud . nüüd mõlemad masinad pannakse , pannakse tööle ja kuidagi nüüd see stalinlik tsivilisatsioon väga oskuslikult arvestab inimese sellise argise küljega , et mida siis inimene ikkagi tahab . et tal on praktilised vajadused . ta tahab teatud , teatud hüvesid , ta tahab teatud stabiilsust , meelerahu , tunnet , et ta on kuidagi eriline . ja seesama kaadrite pidev lõikamine , et mis teeb rahuldust , kui ülemus , kes on ebaõiglane , ühel hetkel on kadunud ja sa saad aru , et ta sai teenitud karistuse , keegi märkas . et , et sellest tekib selline saatanlik segu , aga mulle ikkagi tundub , et see ideoloogia , millega oli võimalik samastuda ja ka see teatud selge vaenlase pidev kohalolek , et ma ei tea päris täpselt , mida ma tahan , aga ma ei taha , et see olukord oleks . et see oli kuidagi , kuidagi väga , väga selge . ja lõpptulemusena oli ikkagi küllaltki efektiivne süsteem , et mis mind mõtlema pannud , on ikkagi sellesama opositsiooni puudumine . et sajad tuhanded tšekistid , riigiametnikud , kes võitlevad sisevaenlasega , keda ei ole . nüüd lõpuks , see on paar tundi juba või ligi 2 tundi juba istunud , et kui hakata nüüd seda lõpule juhtima seda vestlust , et Martin Maalja , kes oli siis , sai mainitud juba , Kotkini õpetaja , ütles , et kui , jällegi peast tsiteeritud selles ajaloo vedurites , ütleb ta sellist asja , et kuigi bolševikud kukkusid läbi selles oma katses sellest lääne kodanlike revolutsioonide sellest püüdlustest kõrgemale tõusta , jäi alles neid hingestanud , on see siiani alles jäänud neid hingestanud asi , milleks on inimeste vaheline ebavõrdsus ja niikaua , kuni see kehtib või kestab , jääb see revolutsioonilist utoopiat , nimetagem seda siis millenarismiks või millekski muuks , jääb see alati alles , et selles kontekstis nüüd see Blanchardi tsitaat , mida sa , Andreas , siin vestluse alguses , mille sa vestluse alguses välja tõid , see mõjub päris niimoodi noh , ütleme ettevaatlikuks tegevalt , et või sa võib-olla selle kohta midagi ? jah , see on et miljonarismi ja miljonarismi tagasitulek , olgu see siis kommunismi või mingi muu ismi . kas teil on komisjonis plaan olemas ? Komisjonis , komisjonil on plaan , plaan kõige osas alati . aga kas ma , ega ma ei oska ju ka tulevikku vaadata , ma arvan , et see , mis sa räägid , mingis mõttes me jõuame inimese juurde tagasi seal kusagil 200 000 aastat tagasi , kus me kõik veel mööda steppi ringi lippasime , just .
fakt on see , et me ikkagi oleme üsna hierarhilised tegelased. Mm. Mistõttu see milline riskik lubadus on minu meelest see , et me pühime hierarhia minema ja oleme siis just ühtses horisontaalses sellises võrgustikus mõnda aega. Aga nagu selle sama nii-öelda uue eliidi loomine siin samas ka Kotkini raamatus kuidagi välja toob, siis ühel hetkel on olukord, kus minema pühkijad ise tunnevad, et võib-olla nad on ära teeninud rohkem kui need, kes võib-olla pühkimises natuke vähem aktiivselt osalesid. Tulles nagu selle Kotkini juurde tagasi, ma arvan, et kui me vaatame seda sama terrorit ja seda meetodit, see, mis oli hämmastav, oli see, et lõpuks selle sama terrori käigus kõik need sajad tuhanded ja lõpuks selle terrori ohvrite arv vist üle Nõukogude Liidu oli vist 600 000 inimest või midagi sellist. Suur enamus neist lõpuks ju tunnistas ennast süüdi. Siin me tuleme natuke selle majandusliku mudeli juurde. See on see, milles Köstler kirjutab just. Just, kus ühel hetkel kõik ju olidki milleski süüdi. Sellepärast, et selleks, et tagada vajalik tootmisnorm, oli vaja kas materjale tagasi hoida või neid osta mustart turult või sisuliselt lõpuks see oli süsteem, kus sul oli ametlik kiht oli peal ja ebaametlik kiht oli all. Ja selleks, et suuta ametliku kihi nõudeid täita, pidid kõik ühes või teises vormis tegelikult ka tegutsema ebaametlikus kihis. Mis tähendab seda, et sul on ühes hetkes ühiskond, kus kõik on milleski süüdi. Ja see on väga nagu dramaatiliselt, see on küll väga dramaatiliselt esitatud, aga see annab ühel hetkel ääretult tugeva võimu neile, kas üks kahest kas suunavad ideoloogiat või tegelikult valdavad siis kogu informatsiooni. Tänapäeva maailmas ma ei tahaks mitte kuidagi ennustada. Üks sellepärast, et ma lihtsalt ei oska ja nagu öeldakse, siis ei ole kindlamat viisi ennast lolliks teha kui tulevikku ennustada. Küll aga te ju näete samu asju, mis minagi, eks? Mis puudutab maailmapoliitikat ja mis puudutab ka mingis mõttes Euroopa ja Ameerika väliseid arenguid. Sellepärast, et kui Tiit küsib, kas olgu see komisjon või keegi teine, kas plaan on olemas, ma arvan, et enne kui me isegi räägime plaanidest, on võib-olla mingisugused tendentsid, nii nagu see Kotkini raamat ka väga hästi räägib, et plaan võib olla suurepärane, aga tegelikkuses asjad lähevad nii kui nii oma rada. Aga mitte ükski plaan ja ka maailma kõige parem poliitika praeguses olukorras ei muuda ühte asjaolu, mis on see, et lääne maailma relatiivne tähtsus maailmas kahaneb. Ja ta langeb. Ja see poliitika võib olla hea, ta võib olla halb, need meetmed võivad olla rohkem või vähem dramaatilised, aga lõpuks seda fakti ilma mingisuguse suure šokita ei muuda mitte miski. Ja mu hirm on võib-olla eelkõige selles, et ühel hetkel kusagil keegi hakkab mõtlema, et kuna asjade lineaarse arengu puhul midagi ei muutugi väga, siis võib-olla on seda suurt šokki vaja. Noh, natuke nii, nagu teine maailma seda väidetavalt päästis Saksa majanduse ülekuumenemisest ja omakorda andis veel ka mingisuguse lisandväärtuse sellele samale New Dealile või siis uuele kokkuleppele, mille Roosevelt lõi USA's. Ma arvan, et kui me vaatame kas või seda sama retoorikat teravdumist igal pool ja kui me tuleme omakorda tagasi siin selle juurde, et kuidas siis milline on see bolshevismi rääkimine, siis ühel hetkel see retoorika paratamatult jõuab ka päris ühiskondlike tegude juurde. Nii et kas ma olen mures? Jah, ma olen mures. Muidugi ma olen mures. Aga sellest on vähe abi, et ma mures olen. Tiit, kuidas sina, kui mures sina on? Ma ei ole mures võibolla sellel samal põhjusel, et kõik sugu arengumudelid on lihtsalt niivõrd ebakindlad. Aga mida ma mõtlesin nüüd seda teost lugedes ja millele ma ka varem olen mõelnud, nagu siin ka sai välja öeldud, et stalinism oli ebainimlik ja jälgsid tsivilisatsioon, aga neil oli üks tugevus, et neil oli tuleviku ulatuv idee ja ma käisin hiljuti Riias ühel kunstinäitusel, kus oli teos, mille all oli kirjutatud, et nõukogude ajal vaatasime me tuleviku, nüüd vaatame mineviku. Seal oli siis kujutatud Läti maa olusid. See teos ei ole praegu tähtis, aga
kuidagi sellest kaitseseisundist tuleks välja tulla, et nüüd on rändekriis, mille eest me ennast kaitseme ja majanduse kohale tõuseb kõuepilv ja nii edasi ja nii edasi, et kuidagi tuleks see idee üles leida või selgemini sõnastada, mis meid ikkagi edasi viib. Seiklusi mu valla päästakse. Ja, või kuidagi millel oleks selline futuristlik moment ja mida inimesed usuksid, see nüüd jääb veel. Ja teine asi, millele ma olen mõelnud, on, et inimesed on valedega üldjuhul rahul, kui neil enam vähem hästi läheb. Ja siin ikkagi stalinistliku tsivilisatsiooni kokkuvarisemisel oli majandusel tohutu osa. Ja me näeme seda, ega Nõukogude Liidu kokkuvarisemisel. Ja see, et inimesed on valedega rahul, kuni neil enam vähem hästi läheb, seda on võimalik näha Ukraina lähiajaloo põhjal ja Süüria lähiajaloo põhjal ja neid näiteid on veel. Nüüd, mida see enam vähem tähendab, see on küsimus. Enam vähem Ukrainas, enam vähem Süürias ja enam vähem Põhja-Koreas on väga erinevad. Aga kusagil on see moment, kui lihtsalt inimene tunneb, et ta ei soovi enam selle ideoloogiaga kaasa minna. See on vale, sest et ta oma elu on seda tõestanud väga veenvalt, et nii enam ei saa ja siis toimub selline murdepunkt. Ja taas Magnetmäe näite varal, kuni elas kodusõja põlgond, siis sai sõjakommunismi ideoloogiale toetuda. Kurb on see, et need kodusõja kangelased, need ju hävitati. Ja siis tuli järgmine katsumus, teine maailmasõda, ja ka sellele kannatusele oli võimalik uut ideoloogiat rajada. Ühel hetkel sai seegi otsa. Nii et kuidagi selle sama, mida sa nimetad millenialismiks ja mis on võibolla selline kannatuse mobiliseerimine ja majanduse koos toime, et need ehkki annavad vastuse küsimusele, mida sa küsisid. No nii, me oleme siin kaks tundi rääkinud, on aeg tõmmata otsad kokku, kas on veel kumagi midagi lisada veel, mida ma pole ise märganud küsida. Mitte väga, võibolla pigem seda, et see on ääretult hea raamat. Mida tegelikult võiks lugeda mitte ainult tema sisu poolest, aga ta näitab ka, ta on üks parimaid raamatuid, kus väga konkreetse instantsi tudeerimine avab uksed niivõrd palju üldistele arengutele sellel samal perioodil, et ta on ka puhtalt nagu historiograafilises seisukohast ja hästi kirjutatud ka. Ja väga hästi kirjutatud, ja kui ta sisu kohati nii traagiline ei oleks, siis on ta kohati ka väga naljakas. Tegemist on ikkagi tõsiselt võetava akadeemilise käsitlusega, mida on võimalik põnevusega lugeda, et kui me vaatame siin sisukorda, siis on üle 200 lehekülje viiteid, mis on tänapäeva ajaloo publikatsioonide puhul küllaltki haruldane ja hoolkonnad vahetuvad ja uued lähenemised tulevad peale, aga mulle tundub, et see Kotkini teos on, siin on midagi, mis kestab ja just nimelt selle sama stalinistliku tsivilisatsiooni üldistusjõud tema käsitluses, kogu see sotsiaalpsühholoogiline mõõde. Ja samal on temas majanduslikku teravust, et see ei jää lihtsalt selliseks poeteliseks ekskursiks, et soovitan ka raamatut. No mul on hea meel, et teile raamat meeldis ja mul on hea meel, et te saatesse tulite. Nüüd praegu lõpetuseks tuli mul meelde, mäletate, seal üks episood, kus just enne suurt terrorit, kus need suured siskad olid selle klubisse kogunenud ja lubasid seal vandased ruudust ja lubasid kõik nagu üks mees vaenlasele vastu hakata andmatele aru, et vaenlasteks osutasid nemad ise järgmisel aastal. Nii et tasub olla ettevaatlik millena rismiga mehkeldamisel ja tõmame siis sellele rõõmsal noodil jutamisel joon alla. Tänan teid, Andreas ja Tiit, ja minu nimi oli Sardo Jolves, olin saatejuht ja head õhtut. Head õhtut. Head õhtut.